Muy buenas noches, amados amigos. Musibire muta ab'eishe-emwe abakundwa abari aha. Es para mí un privilegio N'omugisha muhango ahabwangye ustedes en esta ocasión, okuba naimwe omu shaaha egi, ustedes unos okugaaniiraho naimwe alrededor de la palabra aha kigambo kya Ruhanga hamwe n'enteekateeka ye a este tiempo final. Eby'obunaku obu obw'aha mperu. Quiero leer N'ahabw'ekyo niinyenda kushoma omu kitabo ky'Okushuuruurwa eshuura y'okubanza, 10 omushororongo ogw'eikumi n'okugumizamu aharikutugira hati. Yo estaba en el Espíritu en el día del Señor. Aha izooba rya Mukama nkaba ndi omu mwoyo, naahurira eiraka rihango nk'ery'ensambi enyima yangye nirigira riti, Soy el Alfa, Niinye Alufa na Omega, el primero y el último. ow'okubanza kandi ow'aha muheru. Escribe en un libro lo Andi- que ves y envíalo a las siete iglesias que están en Ebyo oraareeba obihandiikye omu kitabo obyohorereze amakanisa mushanju eya Efeso, Simuriuna, Perugamo, Suwatira, Saade, Filadelfiya na Laodikiya. Para ver la voz que Naho naahinduka kureeba owaabaire naagamba naanye. Ku naahindukire naareeba ebikondo by'etabaaza mushanju candeleros eby'ezaabu, kandi hagati y'ebyo bikondo hakaba vestido de una ropa hariho orikushusha nk'omwana w'omuntu ajwaire ekijwaro kihikire aha bigyere kandi ayezirikire orukoba rw'ezaabu omu kifuba. Cabeza y sus Omutwe gwe cabellos n'eishokye rye blancos como bikaba blanca nibyera nk'ebyoya by'entaama, nibyerera kimwe nk'orubaare. Fuego Amaisho ge gakaba gari nk'endimi z'omuriro, al bronce ebigyere bye bikaba nibyengyengeta nk'omuringa ogushemezeibwe omu iziko, voz como estruendo kandi eiraka rye rikaba nirihorera nk'amaizi maingi. Siete estrellas. Omu mukono gwe gwa buryo akwaitsemu enyonyoozi mushanju, omu kanwa ke harugamu rurara ey'amoogi abiri, El sol kandi aha maisho ge hakaba nihaka nihamurinkana nk'eizooba eririkujwisa amaani. Muerto a sus pies. Ku naamureebire naagwa aha bigyere Tras sobre mí, bye nk'ofeire, kwonka yangira ati, yo soy el primero kwonka yantaho omukono gwe gwa buryo naagira ati, "Otatiina, ninye w'okubanza kandi ow'aha muheru. Mbwenu ohuriire, vivo por los siglos nkaba nfeire, mbwenu ndi ohuriire ebiro byona, kandi nyine ebishumuruzo bya rufu n'okuzimu." Escribe las cosas que has Mbwenu visto handiika ebi waareeba, y las que son ebiriho kandi ebiribaho bwanyima. Estas. El misterio de las siete Amakuru estrellas g'enyonyoozi mushanju y de los siete ezi waareeba omu mukono gwangye gwa buryo kandi n'ebikondo by'etabaaza mushanju eby'ezaabu, izo nyonyoozi mushanju nibo baamaraika bago makanisa mushanju, kandi ebyo bikondo by'etabaaza mushanju nigo makanisa mushanju. Ruhanga aheereze omugisha emitima yaitu n'ekigambo kye kandi atwikirize tubaase kukyetegyereza. Una descripción Ishomo ryaitu ahabw'eshaaha egi n'okushoborora kw'omwana w'omuntu candelero. Ahagati y'ebikondo mushanju eby'etabaaza. Nimubaasa kushutama ku mwakuba mutarikufayo. En el verso 20 de este capítulo Aha mushororongo de gwa 20 Apocalipsis, omu shuura egi ey'okushuururwa naagira ngu y ebikondo mushanju n'amakanisa mushanju, son las siete iglesias. Kandi etabaaza mushanju ni baamaraika mushanju ab'ekanisa. De Jesucristo Omu kitabo eki, omu kushoborora del ángel okw'ekita- del Señor okwa marayika wa Mukama Yesu Kristo otumirwe Yesu Kristo, las profecías nitureebamu obunabi correspondientes a la dispensación de la oburikugamba gracia aha busingye bw'embabazi n'obusingye y aún obw'obukama, pasa nangwa esa palabra profética ebigambo eby'obunabi nibiza n'omu butawaho, cuando pasamos ahabw'okuba los capítulos turikuza 21 omu y Amosi 22 eshuura ya 21, ya eso es turikuza omu shuura donde ya está eya 21 n'eya 22, nitureeba ngu twahikire omu butawaho, después omu Yerusalemu ensya erikuteebwa omu nsi bwanyima y'orubanja rw'aha muheru. Visión apocalíptica. Okworeka okwo ku kitabo ky'Okushuuruurwa mu ishenku Profecía n'obunabi largo alcance n'obunabi bw'omwanya muraingwa bukaheebwa Yohaana entumwa okurabira omuri marayika wa Mukama Yesu Kristo, por Jesucristo owatumirwe para Yesu Kristo okuha obushurizi estas cosas bw'ebintu ebi byona. Siendo. Obunabi nk'oku ekitabo ky'Okushuuruurwa kirikugira, omu shuura y'okubanza omushororo gw'okubanza kuhika aha gwakashatu, ebyashuuruurirwe Yesu Kristo ebi Ruhanga yaamuhaire kworeka abahuuku be byabaire nibyenda kubaho juba, nawe akatuma maraika we kubimanyisa omuhuuku we Yohaana okurabira omuri oha? Obunabi obu bukaija ahari Yohaana kurabira omuri oha? Kurabira omuri maraika wa Mukama Yesu Kristo. Owaahamize ebi yaareebire byona eby'ekigambo kya Ruhanga n'eby'okuhamya oku Yesu Kristo yaahamize. Orikushoma ebigambo eby'obunabi obu aine omugisha, kandi baine omugisha abarikubihurira. Nimureeba ngu eki n'ekitabo ky'obunabi ekihandiikirwe omu bumanyiso. Beitu obumanyiso obu bwine amakuru. Kiri nk'oku omu ndagaano eya ira ahu turikureeba ngu Ruhanga akaba naareebekyera omuri baanabi omu muringo gw'obumanyiso omu mirundi etarikushushana. Twine obumanyiso butarikushushana omu ndagaano eya ira oburikugamba aha kwija kwa Masiya. Eky'okureeberaho, ku arikugira ngu. Ngu haryatooka akataagi omu kitsitsi kya Yese. Eki nikigamba aha mwijukuru wa Yese owaabaire naija kwija kurabira omu Mugabe Daudi, kandi ogu n'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo owaizire naaruga omu ruganda rwa Yuda, omu ka ya Daudi. Mbwenu mureebe oku Ruhanga arikukoresa obumanyiso kugira ngu abaase kumanyisa omu muringo gw'obunabi ebintu ebirikwija kubaho, kandi okurabira omu kigambo ky'obunabi ekihairwe omu muringo gw'obumanyiso kikaheebwa abantu. Ruhanga akakora ki? Ruhanga naayongyera obunabi. Eky'okureeberaho twine omu kitabo ky'Okutandika eshuura ya kashatu omushoro gwa 15, ahu Ruhanga yaagambire aha ruzaaro rw'omukazi ngu nirwija kuteera oruzaaro rw'enjoka n'orw'enjoka ruteere orw'omukazi aha katsinsino, aha kakangaasi, omu bukangaasi. Beitu nimureeba ngu okuteerwa okuteera oku oruzaaro rw'omukazi rwabaire nirwija kuteera orw'enjoka rukaba nirwija kuruteera aha mutwe, kandi oruzaaro rw'omukazi n'obunabi oburikugamba ahari Masiya, ahari Yesu Kristo, ogwo owaatungire obusinguzi aha musharaba Kaluvaariyo. Akafa akatunga obusinguzi obw'amaani ahabw'okuba akatwihaho ebibi byaitu, yaahinduka ekibi ahabwaitu, yaashashurira ebibi byaitu, ahabw'okuba we akaba ataine kibi. Niyo nshonga ahabw'enki yaabaire agira ati, Tihaine orikunyihaho amagara gangye, ningeeheerayo okugeegarurira. Akatwara ebibi byaitu byona. Kandi nk'oku Yohaana Omubatiza yaagizire, Reeba Omwana gw'Entaama wa Ruhanga orikwihaho ekibi ky'ensi, kugira ngu aiheho ekibi ky'ensi, akaba naateekwa kutwara ebibi byaitu, afeere ebibi byaitu. Niyo nshonga ahabw'enki akaba aine kuza omu Geehena ahu yaabuuririire emyoyo eyaabaire eri omu kihome eyaagomire omu bunaku bwa Noa. Obu Noha yaabaire naatebeekanisa eryato, akababuurira beitu ahabw'okujunwa n'okweteisa, beitu ahabw'okucwerwa orubanja ahabwa obutaikiriza bwabo, ahabw'okuba tihaine ou yaihaireyo omuri abaabaire bari omuri Geehena. Beitu akaza omuri Paradaiso, kandi ahabw'okugira ngu Kristo akatwara ebishumuruzo by'orufu n'okuzimu, akabiiha ahari Sitaane, atyo yaaza omuri Paradaiso, kandi okwo omuri Paradaiso bakaba bamutegyereize Yohaana Omubatizi omutebeekanisa we, ogwo owaabaire yaahikire omuri Paradaiso, kandi akabagambira abaabaire bariyo ngu Masiya akaba yaahikire omu nsi. N'ahabw'ekyo jubajuba naija kwija omuri Paradaiso ahabw'okuba ahabw'okugira ngu Yohaana akagira ngu akaba ari omwana gw'entaama, ngu Yesu akaba ari omwana gw'entaama orikwihaho ekibi ky'ensi, akaba naateekwa kubanza yaafa. Nk'oku baabaire bahayo ebitambo by'endagaano eya ira, obu baabaire batamba ekitambo eky'omwana gw'entaama n'ebitambo ebindi, kandi entaama egyo ekaba eine kufa. Reero eshagama ey'egyo ntaama nainga shi empaya y'embuzi bisheesheka. Etwarwa omu mwanya ogurikwera munonga, esiigwa aha ntebe y'okusaasira. Omunyamurwa omukuru agisiiga n'akakumu ke emirundi mushanju, arikworekyerera eki Omunyamurwa Omukuru Yesu Kristo yaabaire naija kukora omu mwanya ogurikwera munonga ogwa hekalu. Beitu hekalu eha? Nimureeba, Kristo ku yaafeire akazooka, taragyeire muri hekalu okukora eki Omunyamurwa Omukuru yaabaire akora, okutwarayo eshagama, beitu akaza omu iguru. Kandi omuri hekalu ya Ruhanga egyo eri omu iguru, niho yaatwire eshagama ye, kandi nk'Omunyamurwa Omukuru aizire naatutonganirira. Okumara obunaku obu bwona, ahabw'abo boona abaine amaziina gaabo gahandikirwe omu kitabo ky'amagara eky'Omwana gw'Entaama omu iguru, nk'oku omunyamurwa omukuru yaabaire ashabira Israeli ey'omu nsi omu mwanya ogurikwera munonga. Mbwenu hati twine kumanya ngu Israeli egyo ey'omu nsi n'Abaheburaayo, beitu omuri Baiburi neetwegyesa ngu hariyo na Israeli ey'omu iguru, kandi egyo n'ekanisa ya Mukama Yesu Kristo. Kandi omu kanisa ya Mukama Yesu Kristo nitureeba ngu Israeli ey'omu iguru terikubaasa kwogibwaho n'eshagama ey'enyamaishwa ez'omu nsi, ahabw'okuba eshagama ey'enyamaishwa ez'omu nsi terikwihaho kibi, beitu yo neeshangira ekibi, neeshangira ekibi ky'Abaheburaayo. Ekaba eshangira ekibi ky'Abaheburaayo, niyo nshonga ahabw'enki ekaba etahikiiriza abo abaabaire barinda ebitambo ebi by'endagaano eya ira. Beitu mureebe eki entumwa Paulo arikugamba aha bitambo ebyakozirwe omu bunaku obu hamwe n'ekitambo ekya Yesu Kristo. Naagira ati, Eshuura ya mwenda omushororongo gw'eikumi na mukaaga n'okugumizamu omu kitabo ky'Abaheburaayo naagira ati, Nimumanya ngu ahu endagaano ey'okuraga eri hashemereire kubaho ekirikuhamya okufa kwa nyakuraga, ahakuba endagaano ey'okuraga ehama nyakuraga yaaheza kufa, ahabw'okuba tekora. Nyakuraga akiriho, n'ahabw'ekyo n'endagaano ey'okubanza terahamiibwe hatari shagama, ahakuba Musa ku yaaherize kugambira abantu boona buri kiragiro ekyaragyeirwe omu biragiro, yaatwara eshagama y'entaama, ey'enyana y'enyana n'embuzi, hamwe n'amaizi n'obwoya bw'entaama oburikutukura n'enyaweera, yaamiisiira ekitabo ky'ebiragiro n'abantu boona. Naagira ati, Eshagama egi n'ey'endagaano ei Ruhanga yaabaragyeire. Bwanyima egyo shagama yaagimisiira atyo eihema n'ebintu byona ebyabaire nibikoresibwa emirimo y'obuheereza. Buzima, omu biragiro haihi buri kintu kyezibwa eshagama, kandi ahatari kusheesheka shagama tihariho kwihwaho bibi. N'ahabw'ekyo ekyo kikaba kihikiriire, kihikire ebishushani by'eby'omu iguru kwezibwa ebyo bikaba nibyorekyerera ebintu ebiri omu iguru, kwonka eby'omu iguru byo byezibwa ebitambo ebirikukira ebyo. Ebintu eby'omu iguru nibihikiirizibwa eshagama ya Mukama Yesu Kristo ahabw'ekitambo eky'amaani kitari eky'enyamaishwa ez'Abaheburaayo baabaire batamba. Ahakuba Kristo tarataahire mu mwanya ogurikwera ogwakozirwe abantu, tarataahire mu hekalu eyaabaire eri omuri Yerusaalemu, beitu we akataaha omu hekalu ey'amazima eya Ruhanga eri omu iguru, yaaza omu mwanya ogurikwera munonga, yaatayo eshagama ye aha ntebe y'okusaasira omuri hekalu ya Ruhanga ey'omu iguru, aha kifundikizo ky'eshanduukye y'endagaano, aha ntebe y'okusaasira, yaata eshagama ye aha ntebe y'okusaasira, ahabw'okuba omu ntebe y'obutonganirizi haba hariyo eshagama, okwo omu iguru nihaba hariyo embabazi ahabw'abantu, nk'oku turiho ngu eshagama y'empaya y'embuzi ey'ekitambo ky'empongano ku yaabaire eteebwa aha ntebe y'okusaasira, omunyamurwa omukuru habaho embabazi ahabw'Abaheburaayo zirikuruga ahari Ruhanga. Beitu nitureeba ngu ebyo n'ebyabaire nibibaho omu Baheburaayo omuri hekalu ei Ruhanga yaagambiire Musa kwombeka na Sulemaani. Nitureeba ngu ebintu ebi bikaba nibyorekyererwa. Nibyorekyerera hekalu eri omu iguru. Niyo nshonga ahabw'enki Kristo yaabaire atari hekalu, yaabaire atari muheereza owa hekalu ey'omu nsi. Niyo nshonga ahabw'enki tararugire mu ruganda rwa Leevi nainga shi orwa Arooni, beitu we akaruga omu ruganda rw'omu iguru orwa Melikizedeki, ahabw'okuba we ni Melikizedeki owaareebekiire Aburahamu akamuha omugaati na viinyo, omunyamurwa wa Ruhanga Rukiraboona. Owa hekalu eri omu iguru niyo nshonga ahabw'enki yaaheereize nkahi omuri hekalu eri omu iguru nk'omunyamurwa omukuru. Naagira ati, Ahakuba Kristo tarataahire mu mwanya ogurikwera ogwakozirwe abantu, ogurikushushanisibwa nk'ogwo ogw'amazima, kureka akataaha omu iguru buzima ngu ayorekye hati omu maisho ga Ruhanga ahabwaitu. Ahabwa Israeli ey'omu iguru, kandi Israeli ey'omu iguru erimu abo boona abaana ba Abrahamu omu kwikiriza, abarikwikiriza Yesu Kristo, abarikwikiriza Yesu Kristo, itwe twena turi abaana ba Abrahamu, oruzaaro rwa Abrahamu. Abrahamu aine oruzaaro rw'omubiri, aba n'Abaheburaayo, kandi aine oruzaaro orw'okwikiriza omuri Kristo, oruzaaro rw'omu iguru, kandi ezi n'engingo z'ekanisa ya Mukama Yesu Kristo, kandi naija okurabira omuri Adamu wa kabiri na Isaaka wa kabiri, ekirikumanyisa ngu nk'oku hariho Adamu wa kabiri ogu ni Yesu Kristo, hariho na Isaaka wa kabiri, ahabw'okuba omwana w'endagaano ahabwa Abrahamu ow'omubiri akaba ari Isaaka. Beitu entumwa Paulo naatwegyesa ngu omwana wenyine ow'endagaano, ekirikumanyisa ngu oruzaaro rwenyine orw'amazima orwa Abrahamu, ogu ni Kristo. Ekiri omu baruha ye ei yaahandiikire Abagalatia, ahu entumwa Paulo arikutugambira gye aha naama egi omu kitabo ky'Abagalatia, eshuura ya kashatu omushororongo gw'ikumi na mukaaga naagira ati, Nimumanya ngu endagaano Ruhanga akaziraganisa Abrahamu n'omwijukuru, taragizire ati abaijukuru nka baingi, kureka akagamba omwe ati, Mwijukuru waawe niwe Kristo. Orwo nirwo ruzaaro orwabaire nirwija kutunga emigisha ya Ruhanga, kandi okurabira omu ruzaaro oru abanyamahanga boona bakaba nibaija kutunga omugisha. Ahakuba omu shuura egi niyo emwe eya kashatu aha mushororongo ogw'ikumi n'eshatu n'okugumizamu naagira ati, Kristo akatucungura omu mukyeeno gw'ebiragiro obu yaakyeenwa ahabwaitu, ahakuba kikahandiikwa ngu omuntu weena orikuhanikwa aha muti akyeenwe, ngu ahabwa Kristo Yesu omugisha ogwahairwe Abrahamu guhikye n'aha banyamahanga, okwikiriza kubone kutuhaisa Omwoyo owaaturaganisiibwe. Kandi aha nihabaho ebihangirwe ebisya, okurabira omu kwikiriza Yesu Kristo nk'Omujuni waitu, tukozyaho ebibi byaitu omu shagama ya Yesu Kristo, tukatunga Omwoyo Orikwera, reero tukazaarwa obwa kabiri, kandi tukaza omu ruzaaro orusya, oruzaaro orusya. Ahabw'okuba oruzaaro orwabandize orwa Adamu rukasheisha, kandi abo boona abaarabire omu ruzaaro oru nibaija omu nsi egi baine emibiri erikufa, erikujunda ey'akaanya bwanya. Nibazaarwa batuura omu nsi egi, bwanyima bakura, batyo bafa. Ahabw'okuba oruzaaro orwabandize rukasheisha, beitu hati twine Adamu owa kabiri, kandi Adamu owa kabiri naatuha amagara gatahwaho. Niyo nshonga ahabw'enki Kristo yaagambire Nikodemu omu shuura ya kashatu omuri Yohaana, Buzimazima ninkugambira nti, otazairwe bwa kabiri tabaasa kureeba bukama bwa Ruhanga. Kristo arikugambira Nikodemu aha bukama bwa Ruhanga, ariyo naamworeka enaama y'omu iguru. Eshuura ya kashatu omushororongo. Nikodemu yaamugira ati, Omuntu akaazaarwa ata yaakuzire? Nikodemu nooshuusha oti akaba yaakuzire kandi yaareeba ngu nikiija kuba kiri ekizibu kuzaarwa obwa kabiri, yaamubuuza ati, Eki nikibaasika kita? Omuntu akagaruka omunda ya nyina omurundi gwakabiri azaarwe. Nitureeba ngu Nikodemu ogwo akaba aine ekihika ky'okuzaarwa obwakabiri, ahakuba buri omwe naayenda kutaaha omu Bukama bwa Ruhanga. Beitu hariho omuringo ogw'okutaaha omu Bukama bwa Ruhanga, tihariho muringo ogundi. Iwe okuza omu ka ei orimu, nooteekwa kuzaarwa omu ka egyo okurabira omu maama na taata. Mbwenu hati Kristo akataho ngu okuzaarwa okuza omu Bukama bwa Ruhanga, omu ka ya Ruhanga, omuntu naateekwa kuzaarwa obwakabiri. Yesu yaamugira ati, Buzimazima ninkugambira nti, Ogwo weena otazairwe maizi na Mwoyo tarikubaasa kutaaha mu Bukama bwa Ruhanga. Ekiri omu mubiri n'omubiri, kandi ekizaarwa Omwoyo kiba omwoyo. Otatangaara ngu naakugira nti, Oshemereire kuzaarwa obwakabiri. Nikyetengyesa okuzaarwa obwakabiri kugira ngu omuntu ataahe omu Bukama bwa Ruhanga, oze omu kanisa ya Mukama Yesu Kristo. Tihariho muringo ogundi gwona. Kandi eki nookitunga bwanyima y'okwikiriza Kristo nk'Omujuni waitu, tukoogibwaho ebibi byaitu byona omu shagama ya Kristo, tukatunga Omwoyo Orikwera. Reero omu muringo ogwo tukatunga okuzaarwa obwakabiri, omuntu akazaarwa nk'omwana omu Bukama bwa Ruhanga. Nimwijuka ngu Yesu Kristo akagira ati, Waaba otabaire nk'omwana muto torikubaasa kutaaha omu Bukama bwa Ruhanga. Nimwijuka? Mureeba, abaana nibazaarwa kandi bakura omu Bukama bwa Ruhanga, beitu nibatandika bari abeereere. Nibatandika nk'abeereere barikuzaarwa nyinabo, hati nibazaarwa amaizi n'omwoyo. Tihariho muringo ogundi ogw'okutaaha omu Bukama bw'omu iguru. Mbwenu nimureeba omuntu ku arikuzaarwa obwakabiri, aho enteekateeka y'obwaruhanga ey'ebihangirwe ebisya neetandikira aho kureebekyera omuriwe, ahabw'okuba enteekateeka eyaabaire eri omuriwe omu kubanza ekaba eri ey'okuhangwa okwabandize kurabira omuri Adamu. Oku nikwo kuzaarwa oku turikutunga kurabira omu bazaire baitu ab'omu nsi. Bo Nibatuheereza emibiri egyo ey'omu nsi, beitu tibarikubaasa kutuheereza mubiri ogw'obutawaho. N'ahabw'ekyo tutungire omubiri ogu ogurikufa ogurikujunda ogw'akaanya bwanya okugutuuramu omu kaanya kakye aha omu nsi, n'okutunga amagara agatahwaho, kandi ogu ni Yesu Kristo. Omu nteekateeka ya Yesu Kristo nimwo hari omugisha ogwo ogw'okuzaarwa busya kugira ngu tuze omu ruganda orusya oru Yesu Kristo ari omuzigaijo. Omu kitabo ky'Okushuuruurwa eshuura ya kashatu omushoro gwa 14, Yesu Kristo naagira ngu niwe butandikiro bw'ebihangirwe bya Ruhanga, ekirikumanyisa ngu ebihangirwe ebyo ebyaine amagara agatahwaho. Mbwenu hati Yesu Kristo ariyo naakora ebihangirwe eby'oruzaaro orusya okurabira omu kuzaarwa busya. Omuntu naatandika naaza omu ruzaaro orusya, omu ka ey'omu iguru, egyo enju ey'omu iguru. Ti nju nainga shi eka ey'omu nsi, beitu n'ey'omu iguru. Egi n'eka ya Ruhanga, eka ey'omu iguru ei entumwa Paulo ei yaagambireho omu baruha ye ei yaahandiikire Abaefeso omu shuura ya kabiri. Naatugira ati, Abaefeso eshuura ya kabiri, reka tureebe. Omushororongo gw'eikumi 19 naagira ati, N'ahabw'ekyo timukiri banyamahanga nari bahinguzi, kureka muri abanyarurembo hamwe n'abarikwera kandi ab'omu kikaari kya Ruhanga. Mbwenu egi n'eka eka egi n'eha ei orimu? Bwanyima y'okwakiira Kristo nk'Omujuni waawe, okwejubwaho ebibi byawe omu shagama ya Yesu Kristo okatunga Omwoyo Orikwera, nooba ori omu kikaari kya Ruhanga omu ka ey'omu iguru. Nk'oku obu waazaarwa omu ka ey'omu nsi, okaba omwe aha ka egyo. Beitu nitusiima Ruhanga kugira ngu akatureeta omu ka ey'omu nsi kugira ngu tubaase kutunga amagara agatahwaho, tuze omu ka ey'omu iguru. Kandi oku nikwo kuzaarwa obwakabiri. Naagumizamu naagira ati. Mwombekirwe aha musingi gw'entumwa. Na baanabi, kandi Kristo Yesu niwe ibaare ry'obuhamizo. Omuriwe ekyombeko kyona nikiteeranwa gye, kikura, kiba hekalu erikwera omuri Mukama. Hekalu erikwera omuri Mukama. Mureeba? Ekanisa ya Mukama Yesu Kristo, nk'omubiri gwa Kristo gw'abaikiriza, ni hekalu ey'omwoyo. Ahabw'enki naagira ati, Naimwe mwombekirwe hamwe omuriwe kuba omwanya gwa Ruhanga gw'okutuuramu omu mwoyo, kugira ngu Ruhanga atuure omu Mwoyo Orikwera omu buri muntu, kandi atuure omu kanisa ye nk'omubiri gw'abaikiriza. Mbwenu hati okuraganisa okw'abo boona abaazairwe omu nju ya Ruhanga, ekanisa ya Mukama Yesu Kristo, ekikaari kya Yesu Kristo, eka y'omu iguru, okuraganisa kugira ngu nitwija kutunga omubiri ogurikushushana kimwe n'ogwa Yesu Kristo, omubiri ogw'obutahwaho oguhairwe ekitiinisa, kandi nitwija kuba turi aha nshusha n'endeebeka ya Yesu Kristo Omujuni waitu. Twine amagara agatahwaho. Mbwenu hati we okurabira omu kuzaarwa ogwakabiri akatuheereza omubiri gw'obwamaraika ogurikuruga omu nsi ya mukaaga gurikwetwa Omwoyo, omubiri gw'obwamaraika. Kandi omuntu ku arikufa omubiri ogu aza omuri paradaiso, omubiri ogurikushushana n'ogwaitu beitu gurikuruga omu nsi endiijo, ensi ya mukaaga. Kandi ahabw'ekiro ky'aha mperu, nimumanya eki Kristo yaagambire? Ahabw'ekiro ky'aha mperu, murekye tureebe eki Kristo yaagambire aha kiro ky'aha mperu arikugamba aha baikiriza omuri we, na munonga ahari abo abagyenzire, abaahumwire. Yohaana eshuura ya mukaaga omushorongo gw'okushatu na mwenda kuhika aha gw'amakumi ana naagira ati, Kandi eki nikyo owantumire akunda, ngu ahari boona abu yampaire harekye kuburaho n'omwe, kureka mbazoore aha kiro ky'aha mperu. Kristo naaraganisa ryari kuzoora abaikiriza abaafeire omuri we, abu Ishe yaamuhaire? Naagira ngu nikiija kubaho omu kiro ky'aha mperu. Eki Taata akunda n'eki, ngu weena orikureeba Omwana akamwikiriza, atungye amagara agatahwaho, naanye ndyamuzoora aha kiro ky'aha mperu. Naija kuzoora baahi aha kiro ky'aha mperu? Abo boona abaazairwe obwakabiri, abaamwikiriize bakatunga amagara agatahwaho. Mbwenu omuntu ku yaakufa, Kristo naija kumuheereza omubiri omusya ogw'obutahwaho, oguhikiriire, ogutarikufa, ogutarikujunda, ogurikushushana kimwe n'omubiri gwa Mukama Yesu Kristo. Kandi eki nikiija kubaho ryari? Naagira ngu nikiija kubaho aha kiro ky'aha mperu. Nabwo hoona entumwa Paulo omu myanya etarikushushana nk'omu Batesalonika b'okubanza eshuura ya kana omushororongo 13 kuhika 17 n'Abakorinso b'okubanza eshuura ya 15 omushororongo gwa 49 kuhika gwa 56 naagira ati arikugamba aha kuzooka kw'abafeire omuri Kristo n'okuhindurwa okwaitu abakiriho. Naagira ngu nikiija kubaho aha nzamba ey'aha mperu, ahabw'okuba enzamba eryagamba n'abaafeire nibo baribanza kuzooka. Nibaija kuzooka bata? Nibaija kuzooka baine emibiri etarikujunda, emibiri etahwaho. Ekirikumanyisa ngu reero naitwe abakihuriire nitwija kuhindurwa. Mbwenu Kristo naagira ngu naija kuzoora ryari abaafeire omuri Kristo? Omu kiro ky'aha mperu. Kandi bwanyima y'okuzoora abaafeire omuri Kristo, naija kukora ki ekindi? Naija kuhindura itwe abakiriho, abo n'abaikiriza omuri Yesu Kristo, abaazairwe obwakabiri, n'ahabw'ekyo bari omu mubiri gwa Kristo ogw'abaikiriza. Mbwenu hati nimureeba okuzooka nk'oku kurikubanza kubaho, reero na bwanyima hakaija okuzooka okuhindurwa okwaitu abakiriho. Ebintu ebi bibiri byona n'eby'ekiro ky'aha mperu. Mbwenu ekiro ky'aha mperu ni kiiha? Ebyahandiikirwe nibitugambira aha kiro ky'aha mperu hamwe n'ebiro by'aha mperu. Yesu Kristo aha kiro ky'aha mperu akagamba aha kuzooka kw'abafeerire omu Kristo. Enyegyesa egi nitureeba ngu Yesu Kristo akaba agyegyeise atakazoire Laazaaro. Niyo nshonga ahabw'enki ku yayemereire omu maisho g'ekituuru kya Laazaaro, Yaagambira Mariza munyaanya Laazaaro, ku yaamugizire ati, Mwiheho eibaare eryo. Yesu yaabagira ati, Tindabagizire ngu ku muraikirize nimwija kureeba ekitiinisa kya Ruhanga? Yesu akaba amugizire ngu, akaba amugizire ati, Munyaanyoko naija kuzooka. Nitureeba ngu Mariza na Mariamu bakaba nibamanya aha kuzooka okw'ekiro ky'aha mperu. Niyo nshonga ahabw'enki Mariza akaba ashemereirwe, aikaikaine yaagira ati, Eego, ninkimanya munyaanyazi ku arizooka omu kiro ky'aha mperu. Ekiri omuri Yohaana eshuura ya 11 omushororongo ogwa 24. Akatandikira gwa 23 naagira ati, Yesu yaamugira ati, Munyaanyoko naija kuzooka. Mariza yaamugira ati, Nimmanya ku arizooka aha kuzooka okw'aha mperu. Yesu yaamugira ati, Niinye kuzooka n'amagara, orikuunyikiriza n'obu yaakufa aryaba ohuriire, n'omuntu weena oriho ohuriire kandi orikuunyikiriza tarifa biro byona. Noikiriza ebyo? Yaamugarukamu ati, Eego, Mukama wangye, naikiriza ku ori Kristo, Omwana wa Ruhanga otuura ori ow'okwija omu nsi. Mariza akaba ari omwikiriza wa Yesu Kristo ow'amazima. Mbwenu akaba naikiriza ngu Laazaaro naija kuzooka omu kiro ky'aha mperu, kandi akaba aine enshonga ahabw'enki, ahabw'okuba Yesu Kristo Nitureeba hati ariyo naaza kukoresa Laazaaro nk'eky'okureeberaho eki arikwija kukora aha baikiriza omuri we abaafeire. Ariyo naamukoresa nk'eky'okureeberaho eky'okuzooka oku arikwija kukora kugira ngu abaase kworekyerera okuzooka okw'abarikwera boona abu arikwija kuzoora omu kiro ky'aha mperu. Hati ariyo naija kutworeka ngu aine obushoboorozi n'amaani ag'okukikora kandi ariyo naaza kuzoora Laazaaro okumukoresa nk'ekyorekyerero eky'aba abarikwikiriza omuri Kristo abarikwija kuzooka ahabw'okuba we niwe kuzooka, Kristo niwe kuzooka n'amagara, niwe muhanda n'amagara n'amazima. N'ahabw'ekyo abo boona abari omuri we tibaine kizibu kyona, emibiri yaabo ku yaakufa omu kiro ky'aha mperu nibaija kuzooka, kandi baaba bakihureire abarikwera baazoorwa nibaija kuhindurwa. Reero obwo engingo ez'ebihangirwe ebisya, Abarikubanza bakatunga okuzaarwa obwakabiri, batyo bakatunga omubiri gw'obwamaraika ogurikuruga omu nsi ya mukaaga. Bwanyima nibaija kutunga omubiri ogwa butunu oguheebwa ekitiinisa ogw'obutawaho, ahu turikwija kutuura obutawaho bwona, omubiri ogurikushushana kimwe n'omubiri oguheebwa ekitiinisa ogwa Yesu Kristo. Mbwenu hati nimureeba oku aha Laazaaro naakoresibwa nk'ekyorekyerero eky'abo abarikwija kuzooka omu kiro ky'aha mperu. Mbwenu Laazaaro ahabw'okuzooka omu kiro ky'aha mperu, nimumanya ekintu kimwe? Akaba naateekwa. Kristo akaba naateekwa kumuzoora. Ahabw'enki? Ahabw'okuba ku kyakubaire kitari kityo, Laazaaro akaagumire omu b'eishe-emwe ab'endagaano eya ira, ahabw'okuba n'obu yaakuba Laazaaro, nainga shi Mariza, nainga shi Mariamu, nainga shi Peter, nainga shi entumwa za Yesu Kristo, tihaine owaabaire yaazairwe obwakabiri. Kandi waaba otakazairwe obwa kabiri n'obu wakuba ori omwikiriza omuri Yesu Kristo, nooba otakagyeire mubiri gwa Kristo ogw'abaikiriza, ahabw'okuba nootaaha omu Bukama bw'omu iguru orikuzaarwa obwa kabiri. Mbwenu hati Laazaaro akaba naateekwa kuzoorwa kugira ngu abaase kuzooka omu kiro ky'aha mperu. Kandi Kristo ku noogira ngu tarazoire Laazaaro, niki ekyakubaireho ahari Laazaaro? Nabwo takugira ekizibu kyona, beitu takubaire rugingo rw'ekanisa ya Mukama Yesu Kristo, akaabaire ari omu bantu ab'endagaano eya ira, kandi akaabaire yaazookire omu bunaku obu Yesu Kristo yaazooka, ahakuba Yesu Kristo ku yaazookire, yaazooka n'abarikwera ab'endagaano eya ira, beitu omuto omu bukama bw'omu iguru, omuto omu mubiri gwa Kristo ogw'ekanisa ye, naasinga Yohaana Omubatiza, kandi naasinga na baanabi ab'endagaano eya ira. Ahabw'enki? Ahabw'okuba ab'endagaano eya ira bo n'abaheereza ba Ruhanga, kandi ab'endagaano ensya, Israeli ey'omu iguru, bo ni batabani na bahara ba Ruhanga. Mbwenu oha orikusinga, omwana nainga omuheereza? Abaana nibasinga abaheereza. N'ahabw'ekyo Israeli ey'omu nsi n'abantu abaheereza, kandi Israeli ey'omu iguru n'abantu batabani na bahara ba Ruhanga. Niyo nshonga ahabw'enki omuto omu bukama bw'omu iguru naasinga Yohaana Omubatiza, owaabaire ari omutebeekanisa w'okwija kwa Kristo kw'okubanza. Kandi eki buzima ni kikuru omuntu oyanguhi kushanga ngu noosinga Yohaana Omubatiza, nabbi w'amaani. Ekintu ekyo buzima n'eky'amaani kandi n'amazima. Mbwenu hati nimureeba enshonga ahabw'enki omuntu weena oyanguhi ow'obukama bw'omu iguru, ekirikumanyisa ngu omu kanisa ya Mukama Yesu Kristo owa Israeli ey'omu iguru, naasinga Yohaana Omubatiza. Kandi ekyo nikyo yaagambire ngu kuhika ahari baanabbi, ahari Yohaana. Aho omuntu naabaasa kuteekateeka naagira ngu, naateekateeka ngu tiharikwija garuka kubaho baanabbi abandi. Eego, tiharikwija garuka kubaho baanabbi ab'endagaano eya ira. Beitu omu ndagaano ensya, Yesu Kristo niwe nabbi orikusinga, nabbi wa Nazareesi. Kandi entumwa ze nabo bakaba bari baanabbi, baingi aharibo. Entumwa Paulo akaba ari nabbi. Nimureeba obunabi bwabo, kyahandiikirwe omu Baefeso. Entumwa Paulo naagira ngu Ruhanga ataire omu kanisa ye entumwa, baanabbi, ababuurizi, abariisa n'abeegyesa. Nimureeba? Omu ndagaano ensya nihaba harimu, omu busingye obusya nihaba harimu endagaano ensya. Beitu baanabbi ab'ebiragiro ow'aha muheru akaba ari Yohaana Omubatiza, kandi ow'okubanza omu busingye obusya n'omu nteekateeka ya Ruhanga ensya, ow'okubanza akaba ari omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo orikusinga baanabbi abandi, nabbi wa baanabbi, ahabw'okuba omuriwe hakaba harimu obwijwire bwa Ruhanga. Mbwenu hati nitubaasa kureeba ngu Ebyahandiikirwe byona hati. Ebirikureebeka nk'ebirikwehakanisa, nitureeba ngu tihariho kwehakanisa kwona, hariho okushuuruurwa okusherekirwe kusinga eki omuntu arikubaasa kureeba n'amaisho gye. Mbwenu mureebe oku omu nteekateeka y'obwaruhanga, Ruhanga ariyo naayombeka oruzaaro orusya, oruzaaro orusya, beitu. Omurimo ogwe Ruhanga naagukora omu muringo gwanguhi kugira ngu abantu nibaranzya omurimo ogu ogu Ruhanga ariyo naakora nk'ekintu ekitari kya buriijo. Kandi omu bunaku bw'entumwa bakaba nibabeeta omuhanda gw'empabe, beitu eki baabaire nibeeta omuhanda gw'empabe gakaba gari amazima omu nteekateeka y'ebihangirwe ebisya. Kandi abo boona abaine amaziina gaabo gahandiikirwe omu kitabo ky'amagara g'Omwana gw'Entaama omu iguru, omubaro gwabo ku guraahweyo, obwo Yesu Kristo naija kuzoora abaafiire omuri Kristo, naitwe abakiriho tuhindurwe. Reero obwo twija kuba turi omu nsi egi oruzaaro rusya orwine emibiri y'obutahwaho ehairwe ekitiinisa erikushushana n'omubiri ogw'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo. Kandi obwo ebigambo bya Yesu Kristo ebi yaagambire naagira ati, Engano ku eba etagwire mu nsi ekafa, eguma yonka, beitu ku egwa omu nsi yaafa, eyana ebyana bingi. Engano Omwana w'omuntu ku noogira ngu tarafiire, ahakuba akagira ati, Tihaine orikunyihaho amagara gangye, ningeeheerayo okugeegarurira. Kandi okuhayo amagara gye, akaba aine kutwara ebibi byaitu, ahabw'okuba omuheru gw'ekibi n'okufa. Kandi Yesu Kristo ataine kibi akaba atarikubaasa kufa, n'ahabw'ekyo akatwara ebibi byaitu, yaashashurira ebibi byaitu, na bwanyima yaazooka. Ahabw'enki? Kugira ngu abaase kwana ebyana bingi. Omwana w'omuntu ku atarafiire, ku ataragwire mu nsi akafa, akaagumire wenka, akaagumire wenka obutahwaho omu mubiri. Ahabw'enki? Ahabw'okuba akaba ataine kibi, akaagumire, beitu naagira ati, akaagumire wenka. Mbwenu shi Yesu Kristo kikamuyambire ki okugumizamu naatuura ari wenka? Akaabaire aine amagara gaine enaku ahabwa Yesu ogu, kandi nabwo kukaabaire kuri okweyendeza kwa Yesu. Atakuha obutaha amagara gye ahabwaitu, ahabw'okuba akaba naakimanya ngu naabaasa kuhayo amagara gye kandi ageegarurire. Nimpayo amagara gangye ahabwangye okugeegarura. Kandi nikwo yaatwire amagara agatahwaho itwe twena. Mbwenu engano ku egwa omu nsi yaafa eyana ebyana bingi. Nitureeba ngu ku orikubyara engano emera, kandi ekimera ekyo kitandika kwana obujuma bwingi obw'engano, kandi eshaaha y'okusharuura ku erikuhika, Noosharuura engano nyingi, obushuma bwingi bw'engano, ahabw'okuba ekiragiro ky'okubiba n'okusharuura, nitureeba ngu omwe ku arikubyara ekintu kimwe, ensigo emwe, asharuura bingi. Kandi obumwe noobaasa kubyara ekimera kyane eigana aha zindi. Mbwenu Kristo ku yaabibirwe omu nsi, akabibwa omu nsi, mbwenu nitureeba ngu areetsire obukumi n'obukumi bw'abantu abarikushanira kimwe na Yesu Kristo, abarikumushusha. Mbwenu hati ahabw'ekiro ky'aha mperu, Nitureeba ngu naija kureeba ebyana ebyo byona, beitu Yesu Kristo aizire naakora omurimo ogwo. Nimureeba engano erikwanwa, erikubibwa omu nsi, neekura eyana. Nitureeba ngu neehinduka ekimera kyana ebyana bingi by'engano. Mbwenu hati Yesu Kristo nimureeba ngu aizire naakora omurimo ogu ogw'ebihangirwe ebisya, kandi engano egi ei turikureeba ei twabaire nitureeba omu nsi emyaka 2000 enyima, bwanyima ekarugamu ekanisa. Ekimera eky'engano, ahabw'okuba eki n'ekimera eky'engano ahu ebyana by'engano birikureebeka ahabw'engano egi yaabibirwe omu nsi. Enshonga ahabw'enki ku turikwikiriza Yesu Kristo nk'Omujuni waitu twayegyebwaho ebibi byaitu byona omu shagama ya Yesu Kristo, tuzaarwa obwakabiri kandi tuzaarwa omu kanisa ya Mukama Yesu Kristo nk'ekicweka eky'engingo ez'omubiri gwa Kristo ogw'ekihama. Eki nikyo kimera eky'engano. Egi n'ekanisa ahu obwana bw'engano burikureebekyera, kandi ahabw'ekiro ky'aha mperu, ekanisa ya Mukama Yesu Kristo, abo abaagyenzire nibaija kuzoorwa omu mibiri y'obutahwaho, kandi ni baingi. Naitwe abakiriho nitwija kuhindurwa reero aho tutungye obwana bw'engano bwingi munonga. Obu engano enkuru Yesu Kristo arikwija kuzaara, akeezaaramu abaana baingi munonga ab'engano, batabani na bahara ba Ruhanga, Omwana wa Ruhanga owaafiire kandi akazooka, nk'oku ekiragiro ky'okuzaara kiri, naazaara obukumi n'obukumi bw'engano, batabani na bahara ba Ruhanga. Mbwenu mureebe omurimo murungi ogu Kristo ariyo naakora. Mbwenu hati ari omu kanisa ye kuruga omu kicweka kuza omu kindi, kuruga omu bunaku kuza omu bundi, arikureebekyera omu ntumwa ze ezi yaatumire, enyonyoozi mushanju, abo ni baamaraika mushanju ab'Omwana w'omuntu, Yesu Kristo. Omu kanisa ye, kandi ebi n'ebikondo mushanju, ekanisa mushanju, ekanisa mushanju ezi omu Asia Minor, omu kanisa mushanju oku ezi ez'omuri Asia Minor nizorekyerera ekanisa Mukama Yesu Kristo erikurabira omu bicweka byayo ebitarikushushana. Niyo nshonga ahabw'enki ekanisa ezi ziine ebyo byona ebyabaire nibiija kureebekyera omu kanisa. Obunaku bwaba nibwihaihana omu bicweka bitarikushushana ebi ekanisa yaabaire neija kurabamu, kandi ahabwa ahabw'efumu ey'enkyenzi n'oburo, nitureeba ngu engano oburo bukabibwa Omwana w'omuntu, kandi nitureeba ngu Omukristaayo. Hakabamu nikyo kimwe, beitu aha muheru. Omu nfumu egi nitureeba ngu Omwana w'omuntu naatuma baamaraika be omu bunaku obw'aha mperu kugira ngu bakore ki? Kugira ngu babaase kukora omurimo ogw'ekiro ogw'obunaku bw'aha mperu aharikwija kubaho okwahurwa okw'oburo hamwe n'enkyenzi. Engano nainga shi oburo nibiija kurundaanwa bateekwe omu ibiikiro rya Ruhanga. Eki nikyo Yesu Kristo arikugamba omuri Matayo eshuura ya 24 omushoro gw'ekiina obu arikugira ati, Aryatuma baamaraika be n'eiraka rikuru ry'enzamba, barundaane entoore ze zoona, entoore ze n'engano ya Ruhanga, batabani na bahara ba Ruhanga. Beitu enkyenzi, Kristo akagira ngu n'abaana b'omubi. Titurikubaasa kuhakana eki Kristo yaagambire, ahabw'okuba Twakihakanisa nituba nituhakanisa okwikiriza kwaitu omuri Yesu Kristo. Kristo akagira ngu omu musiri harimu enkyenzi n'engano, kandi nabwo hoona Yesu Kristo omuri Matayo eshuura ya 15 omushoro gwa 13 akagira ngu ekimera kyona eki Isheboona tarabibire mu musiri kiryakuurwa kinagwe omu muriro, naagamba aha nkyenzi. Ahabw'okuba enkyenzi ezi, omufumu ey'enkyenzi n'oburo naagira ngu zikabibwa Sitaane, kandi Yohaana Omubatiza omurundi gumwe ku yaabaire naabuurira omu shuura ya kashatu, naagira ati, omuri Matayo eshuura ya kashatu, Aha Yohaana ku yaabaire naabuurira akatandikira aha mushoro gwa mushanju, kwonka ku yaareebire Abafarisaayo n'Abasadukaayo baingi nibaija kubatizibwa, yaababuuza ati, Imwe baana b'enjoka mwe, n'oha obahabwaire kuhunga ekiniga kirikwenda kwija? Mbwenu nu mwane ebyana ebishemereire abeeteisize. Muteehimbisa nimugira muti, nimugira omu mitima yaanyu muti, Twine Abrahamu niwe tatenkuriitwe. Ahakuba nyowe nimbagira nti, nimbagambira nti, Ruhanga naabaasa amabaare aga kugaihiramu Abrahamu abaijukuru. Nambwenu empango etairwe aha kisentsi ky'omuti, buri muti gutarikwana byana birungi guryatemwa gunagwe omu muriro. Nyowe nimbatiza n'amaizi okweteisa ahabw'okweteisa, kwonka orikwija enyima yangye nansinga obushoboorozi, nankiza obushoboorozi, kandi tinshemereire na kumukwatira nkaito. We aryababatiza n'Omwoyo Orikwera n'omuriro. Orugari rwe ruri omu ngaro ze, aryayeyerera gye embuga ye, ahunikye oburo bwe omu kitara kye, kwonka ebishushunga aryabyosya omuriro ogutaraara. Mbwenu mureebe eki Yesu Kristo ariyo naakora omu nteekateeka ye. Hati twine kwetegyereza engano egi erikworekyerera batabani na bahara ba Ruhanga nabwo neeyorekyererwa omu ntaama za Kristo. Kandi Kristo akagira ati, Entaama zangye nizihurira eiraka ryangye, zinkuratira. Ahabw'enki? Ahabw'okuba owa Ruhanga naahurikiriza eiraka rya Ruhanga. Mbwenu hati kuruga omu kicweka kuza omu kindi, kuruga omu bunaku kuza omu bundi, Kristo ayotsire ari omu kanisa ye, ekirikumanyisa ngu ahagati y'ebikondo mushanju eby'ezaabu ebirikworekyerera ekanisa ezirikuraba omu bicweka bitarikushushana, Mbwenu Kristo aizire naakora ki? Yesu Kristo Omwoyo Orikwera ari omu kanisa ye naayeta kandi naarundaana entoore ze za buri kicweka kandi arikuzireetamu okuzaarwa obwakabiri. Niyo nshonga ahabw'enki ekyo ekyabaire kibaho aha kiro ky'ekitambo ky'empongano, omunyamurwa omukuru arikutamba ekitambo ky'empongano akatwara eshagama y'ekitambo ekyo omu mwanya ogurikwera munonga, akaguta aha ntebe y'okusaasira. Nitureeba ngu abantu bakaba beeteisa ebibi byabo kandi abantu beebonabonesa. Mbwenu hati mureebe omu Baleevi eshuura ya 13, eshuura ya 23. Aho reka tureebe. Oku arikukigamba aha, aha kiro ky'empongano, ky'ekitambo ky'empongano, eshuura ya 23 omushororongo gwa 26 n'okugumizamu, kandi Mukama yaagira Musa ati, Kwonka ekiro ky'eikumi eky'okwo kwezi kwa mushanju kiryaba eizooba ry'okurihiiriraho, riryababeera eizooba ry'okuteerana okurikwera, muryayebonabonesa, muryabonabonesa amagara gaanyu, muhongyere Mukama empongano y'okwotsya omu muriro aha kiro ekyo, mutarikukora omurimo gwona, ahakuba n'eizooba ry'okurihiiriraho. Okubarihirira omu maisho ga Mukama Ruhanga wanyu, ahakuba omuntu oriba atabonaboneise magara gye eryo izooba aryacuubwa omu ihanga rye. Nitureeba ngu Yesu Kristo n'ekitambo kyaitu ky'empongano, niwe mwana gw'entaama ogw'okuhingurwaho, n'enshonga ahabw'enki abantu abarikuhurira Okuburwa kw'engiri ekataaha omu mitima yaabo. Abantu abo abaine amaziina gaabo gandikirwe omu kitabo ky'amagara ky'Omwana gw'Entaama nibeeteisa ebibi byabo baikiriza Kristo nk'Omujuni waabo, boozyaho ebibi byabo omu shagama ya Yesu Kristo, batyo batunga Omwoyo wa Kristo Orikwera. Nimureeba, eki nikyo kimwe ekyabaire kibaho aha kiro ky'ekitambo ky'empongano. Kandi omuntu weena otarikwebonabonesa, eki nikibaho omuntu yaikiriza Kristo nk'Omujuni we, akoogibwaho ebibi bye omu shagama ya Kristo. Omuntu weena otarikwebonabonesa niki ekirikubaho? Nitureeba ngu naaba atayeteisa, naaba atayakiira Kristo nk'Omujuni we, n'ahabw'ekyo naaba ataine magara agatahwaho, naija kweihwa omu bantu. Obunaku bwe aha omu nsi naija kuba yaabufeerwa, ahakuba omuntu kiryamuyamba ki okutunga ensi yoona akafeerwa amagara gye? Tihaine ekirikumuyamba okutuura omu nsi egi. Ruhanga akatuhoreza omu nsi egi okuronda amagara agatahwaho, okwakiira Kristo nk'Omujuni waitu, tukoogibwaho ebibi byaitu byona omu shagama ya Yesu Kristo, tukatunga Omwoyo Orikwera tutyo tukatunga okuzaarwa obwakabiri, tukataaha omu nteekateeka ey'amagara agatahwaho ey'obwaruhanga. Mbwenu ahabw'ekiro ky'aha mperu, twine okuraganisa ngu nitwija kutunga omubiri ogwa butunu ogw'obutahwaho kandi ogw'okuheebwa ekitiinisa ogurikushushana kimwe n'omubiri gwa Mukama Yesu Kristo. Itwe abakiriho n'abaafeereire omuri Kristo, kandi eki nikiija kubaho omu bunaku ahu enzamba ey'aha mperu erikwija kuba neegamba, eiraka erikuru ery'enzamba, enzamba ey'aha mperu erikugamba omu kiro ky'aha mperu, kandi egi n'enzamba ey'aha mperu, eiraka rikuru ery'enzamba eri Yohaana yaahureire omu kiro ky'aha mperu. Kandi rikagambira Yohaana riti, Niinye Alufa na Omega, ow'okubanza kandi ow'aha muheru. Eri n'eiraka rya Yesu Kristo arikugamba n'ekanisa ye omu kiro ky'aha mperu. Mbwenu ekiro ky'aha mperu niki? Ekyahandiikirwe nikitugambira aha biro by'aha mperu, kandi na Yesu nawe akatugambira aha kiro ky'aha mperu. Nangwa n'entumwa Paulo ku yaabaire naatugambira aha biro by'aha mperu omu baruha ei yaahandiikire Abaheburaayo, Naagira ati, Ira Ruhanga akatuma baanabi ahari baatatenkuriitwe kubagambira omu miringo mingi etari emwe. Omu ndagaano eya ira akagamba naarabira omuri oha? Omuri baanabi. Kwonka omu biro ebi ebya bwanyima itwe akatutumaho Omwana we okuba niwe yaatugambira, ou yaataireho kuba omuhunguzi w'ebintu byona kandi ou yaahangiise ensi. Naagira ngu akagambira kurabira omuri oha? Omuri Yesu Kristo Omwana we. Ryari? Omu biro bya bwanyima, kandi hahingwireho emyaka 2000 kuruga ahari Yesu Kristo kuhika hati. Nimuteekateeka ngu Paulo akaba ashazire kugira ngu ebiro ebyo bikaba biri ebiro bya bwanyima? Ngaaha. N'entumwa Petero nawe akagira ngu ebiro ebyo bikaba biri ebya bwanyima, eby'aha mperu. Omu kitabo ky'Ebyakozirwe Entumwa, eshuura ya kabiri, Entumwa Petero omu butumwa bw'okubanza obu yaabuuriire, Sura ya kabiri omushorongo gw'eikumi n'ogumizamu naagira ati, Bwanyima Petero yaayemerera hamwe na bari 11, yaagamba n'eiraka rihango naabagira ati, Imwe bashaija ba Buyudaaya mwe, n'aba Yerusaalemu mwena, mumanye eki, kandi mutegye amatu muhurire ebigambo byangye, mumanye ku aba batasinzire nk'oku murikuteekateeka, ahakuba hati n'eshaaha ishatu za nyomushana. Kirikumanyisa ngu kuruga shaaha ibiri kuhika shaaha ishatu omu kasheeshe. Kureka eki nikyo kyarangirwe nabi Yoeli ati, Ruhanga akagira ati, Omu biro bya muheru ndyashuka Omwoyo wangye aha bantu boona, batabani baanyu na bahara baanyu baryaragura, abatsigazi baanyu baryayorekwa, n'abagurusi baanyu baryaroota ebirooto. Kandi omu biro ebyo ndyashuka Omwoyo wangye aha bahuuku bangye n'aha bazaana bangye, baragure. Entumwa Petero naagira ngu Ruhanga akaraganisa ryari kurabira omuri nabi Yoeli ngu aryashuka omubiri aha baine omubiri boona omu biro by'aha mperu. Kandi reeba yaatandikire kushuka Omwoyo Orikwera aha baine omubiri boona, abo baabaire beeteisize baakiire Kristo nk'Omujuni waabo, boogiibweho ebibi byabo omu shagama ya Kristo. Hakaba hariho abantu 120 abaabaire abaatungire Omwoyo Orikwera. Bakaba bazairwe obwa kabiri, abantu abaabandize kuzaarwa obwa kabiri kandi aba n'abaikiriza omuri Kristo. Torikubaasa kuzaarwa obwa kabiri oihireho waaba ori omwikiriza omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo kandi oyogiibwe ebibi byawe omu shagama ya Yesu Kristo, obwo nibwo orikuzaarwa obwa kabiri. Mbwenu hati nimureeba oku entumwa Petero arikugira ngu omu biro by'aha mperu Ruhanga akaba naija kushuka Omwoyo Orikwera. Kandi ariyo naayoreka ngu Ruhanga ariyo naashuka Omwoyo Orikwera. Ahabw'enki? Ahakuba ebiro by'aha mperu bikatandika. Mbwenu ebiro by'aha mperu nibiiha? Petero ya kabiri eshuura ya kashatu naatugambira aha naama egi, ahabw'okuba egi n'enaama ey'obukama bwa Ruhanga. Eshuura ya kashatu omushororongo gwa munaana omuri Petero ya kabiri naagira ati. Naagira ngu eki kitakyebwa, oraakyebwe tarikwija kumanya biro by'aha mperu. Kwonka b'eishe-emwe, mutaryebwa ekigambo eki ngu ekiro kimwe ahari Mukama ni nk'emyaka 1000, kandi n'emyaka 1000 nk'ekiro kimwe. Nabwo hoona nabi Musa omuri Zaaburi ya kyenda omushorongo gwa kana naaha obujurizi aha mazima aga. Ekiro kimwe omu maisho ga Mukama ahabw'abantu n'emyaka 1000. Ruhanga ku arikugamba aha biro by'aha mperu ahabw'abantu, ezo ni millennium ez'aha mperu ahabw'oruzaaro rw'abantu. Kandi niyo nshonga ahabw'enki Ruhanga ku yaabaire naagamba kurabira omuri Yesu Kristo emyaka 2000 enyima, akaba naagamba ryari? Omu biro by'aha mperu. Kandi tukiri omu biro by'aha mperu. Yesu Kristo ku yaabaire aine emyaka ena kuhika ahari mushanju y'obukuru, haatandika millennium ya kataano, kandi millennium ya kataano n'ey'okubanza omu biro by'aha mperu omu maisho ga Ruhanga kandi ahabw'abantu. Ni millennium ey'okubanza omuri millennium ishatu ez'aha mperu, nk'oku ebiro by'aha mperu omuri saabiiti ruri Orwakana, Orwakataano n'Orwamukaaga, ekiro ekya kataano, ekya mukaaga n'ekya mushanju. Ahabw'abantu, millennium ez'aha mperu, millennium ya kataano, eya mukaaga hamwe n'eya mushanju, millennium ezi niho Ruhanga yaabaire naija kukorera enteekateeka ye kandi niho yaabaire naija kushuka Omwoyo Orikwera aha bantu. Mbwenu hati twareeba ebiro by'aha mperu kandi kuruga ahari Kristo kuhika hati nitureeba ngu haahingwireho emyaka 2000 ku twakwongyera ahari kalenda emyaka y'ekikyererezi eriho. Kandi ku twakuba tutongyireho, nitureeba ngu tutsigaizeyo emyaka mikye, twatsigazayo omwaka nka gumwe n'ekicweka okuhika omu mwaka gw'enkumi ibiri, omwaka gw'enkumi ibiri ku guraahwe, obwo nituba twamara emyaka 60. Kandi nituba twaheza ebiro by'aha mperu bibiri eby'okubanza omu maisho ga Ruhanga. Ezi ni millennium ibiri ez'okubanza ahari ishatu ez'aha mperu. Mbwenu nimuteekateeka ngu kalenda ya Ruhanga eri enyima? Nyowe tikwo ndikuteekateeka. Kandi ku eraabe etari enyima, hati hatsigaireyo akaire kakye. Tukaza omu kiro ky'aha mperu, ahu Kristo yaagizire ngu naija kuzoorora abaafeereire omu Kristo kandi ahindure itwe abakiriho. Mbwenu ni mu mwaka ki ogw'ekiro ky'aha mperu? Ni mu mwaka ki ogwa millennium ya mushanju? Ekyo titurikukimanya, beitu ku baraazookye abaafeereire omu Kristo, obwo nitwija kumanya omwaka ogu kyabeiremu. Nitwija kureeba ahari kalenda tugire ngu eki kyabaho aha mwaka ogwo. Beitu nimureeba, akagira ngu okuzooka kw'abafiire omu Kristo kutakabaireho n'okuhindurwa kwaitu nihaija kugamba enzamba ey'aha mperu, nainga shi eiraka rikuru ery'enzamba. Kandi eiraka rikuru ery'enzamba eri Yohaana yaahuriire omu kiro kya Mukama, ekiro kya Mukama ni millennium ya mushanju. Ekyo nikyo kiro kya Mukama, nk'oku Saabaato omu Baheburaayo omu biragiro kikaba kiri ekiro kya Mukama, Saabaato n'ekiro kya mushanju. Mbwenu hati Mileniyamu ya mushanju neesherurwa omu kiro kya Saabaato ekya mushanju omu Saabiiti, kandi eki nikyo kiro kya Mukama ahu Kristo arikwija n'eiraka rikuru ery'enzamba arikugamba n'ekanisa ye omu bunaku bw'aha mperu. Nk'oku maraika Gabrieli yaagambire Danieli akamushuuruurira ebintu ebi byona, n'Omwoyo Orikwera naija omu kanisa ye okugishuuruurira ebintu ebi byona ebishemereire kubaho juba. Kandi omu muringo ogwo naatumanyisa enaama ez'omu kiro ky'aha mperu eza mileniyamu ya mushanju, ayeta kandi arundaana entoore za Ruhanga zoona n'eiraka rikuru ery'enzamba ery'engiri y'Obukama, arikutushuuruurira enaama erikusingayo obukuru omu naama zoona, enaama y'akamanyiso ka mushanju eyaareetsire akategyeko omu iguru nk'ekicweka ky'eshaaha. Egi niyo naama enkuru erikusingayo omu naama za Ruhanga ez'omu iguru. Enaama y'akamanyiso ka mushanju egi niyo naama y'okwija kw'Omwana w'omuntu ahabw'ekiro ky'aha mperu, ei Kristo yaagizire ngu naija kwija nk'omurabyo ogurikuruga omu burugwa-izooba gukareebekyera nkahi? Gukareebekyera omu burengyerwa-izooba. Okwija kwa Kristo kw'okubanza, okwija kw'Omwana w'omuntu emyaka 2000 enyima kukaba kuri nkahi? Kukaba kuri omu burugwa-izooba, ekirikumanyisa ngu omu nsi ya Israeli. Kandi Abaheburaayo bakaba bamutegyereize, akaija beitu yaija omu muringo gwanguhi, atyo yaabarabaho. Bo bakaba bategyereize omugabe w'amaani rugambwa, beitu omugabe ogwo ku yaizire, yaija omu muringo gw'omubaizi owa Nazareesi, omutsigazi oyanguhi, atarikugamba omu muringo gw'abantu ab'ahaiguru, beitu arikugamba nk'abantu ba bureijo. Arikugamba nk'aha miti, arikugamba aha ngano, arikugamba aha nkyenzi n'ebyenyanja n'ebintu nk'ebyo, arikugamba omu muringo gw'efumu, ahabw'okuba akaba naija kwashamya akanwa ke omu fumu. Ashuuruure ebyasherekirwe emisingi y'ensi etakataibweho, nk'oku kiri omu Zaaburi ya 78 omushororongo gwa kabiri hamwe na Matayo eshuura ya 13 omushororongo ogwa ikumi n'okugumizamu. Mbwenu hati abeegi bakagambira Yesu baamubuuza bati, Ahabw'enki noobegyesa omu bufumu? Yaabagira ati, Ahabw'okuba imwe mukaheebwa okumanya enaama z'obukama bw'omu iguru, beitu bo tibarahaibwe. Kandi n'omugisha gw'amaani n'obuganzi bw'amaani omuntu kuheebwa omugisha gw'okwetegyereza enaama z'obukama bw'omu iguru. Eki kikateebwaho oha? Kikateebwaho Ruhanga. Mbwenu hati ahabw'ekiro ky'aha mperu nibaija kuba batungire omugisha batabani na bahara ba Ruhanga, entoore za Ruhanga zoona ezirikwija kuba nizituura omu nsi. Ahakuba Kristo naagira ati omu kitabo ky'Okushuuruurirwa eshuura ya 22 omushorongo 16, Nyowe Yesu mbatumiireho maraika wangye okuha obujurizi obw'ebintu ebi byona omu makanisa. Abantu abo boona nibaija kuba bahairwe omugisha abarikubaasa kwakiira maraika ogwo, ahakuba naija kwija naaha obujurizi obw'ebintu ebi byona ebishemereire kubaho juba. Maraika ogu niwe omwe, niwe yaatumirwe Yesu Kristo ahari Yohaana entumwa. N'okushuuruurirwa okwo n'okw'ekitabo ky'Okushuuruurirwa, beitu omu muringo gw'obumanyiso, ahabw'ekiro ky'aha mperu naija kuba ari omu nsi, omu kanisa ya Mukama Yesu Kristo, kandi ogwo niwe wenka orikubaasa kushuuruurira ekanisa ya Mukama Yesu Kristo ebintu ebi byona ebishemereire kubaho juba omu bunaku bw'aha mperu, kandi omu muringo ogwo, Omu butumwa bwe oburikuruga ahari Yesu Kristo, obwo eiraka rya Yesu Kristo ahabw'ekiro ky'aha mperu, obutumwa obw'eiraka rikuru ery'enzamba, naija kuba naatushuuruurira enaama ezi zoona, kandi obwo nitwija kwetegyereza ebintu ebi byona. Mbwenu ni bangahi abaabaire nibamanya ngu ebiro by'aha mperu ni mileniyamu ya kataano n'eya mukaaga n'eya mushanju? Mwaba mutarikukimanya kwonka hati mwakimanya. Abamwe obundi bakaba nibateekateeka ngu ebiro by'aha mperu n'ebiro nka bibiri nainga shi ebiro bishatu eby'eshaaha 24. Beitu hati entumwa Paulo na Petero nibatugambira aha biro by'aha mperu. Bakatandika kugambira omu biro bya Yesu Kristo ngu ebyo bikaba biri ebiro by'aha mperu. Kandi bakaba batashazire. Entumwa Petero naagira ngu ekiro kimwe omu maisho ga Mukama ni nk'emyaka rukumi, kandi emyaka rukumi nk'ekiro kimwe. Ahabw'abantu kuruga ahari Kristo kuhika hati hahingwireho emyaka 2000, kandi ebi n'ebiro bibiri byonka ebya za mileniyamu. Beitu omu maisho ga Ruhanga hahingwireho ebiro bingahi? Bibiri. Mbwenu ni bangahi abamwe bamanya ngu ekiro ky'aha mperu ni mileniyamu ya mushanju? Twaba tutakukimanya, beitu hati twakimanya. Ahabw'enki? Ahabw'okuba Omwoyo wa Ruhanga ariyo naatambura omu kanisa ye. Yesu Kristo Omwana w'omuntu ari omu kanisa ye, kandi ariyo naatumanyisa ebintu ebi byona bishemereire kubaho juba. Mbwenu hati mureebe omu Kushuuruurwa eshuura ya kana. Omushororongo gw'okubanza naagira ati, Bwanyima y'ebyo ku naimukize amaisho, naareeba orwigi rwegweire omu iguru, kandi naahurira eiraka eri naabandize kuhurira nk'ery'enzamba nirigira riti, Inamuka oije kunu, nkworekye ebishemereire kubaho bwanyima. Twine kwinamuka kuza nkahi? Ahabw'okuba nitwetwa kwinamuka, nitureeba ngu kuruga omu bunaku kuza omu bundi, kuruga omu kicweka kuza omu kindi, baizire nibainamuka, nibaruga omu kicweka nibaza omu kindi, omu muringo gw'okweyongyera omu maisho, barikutemba. Ekanisa ya Mukama Yesu Kristo eizire neekura nk'orushozi kuruga ahansi kuza ahaiguru. Kandi obwa hati nitureeba ngu turi omu katungutungu ak'orushozi rwa Ruhanga, kandi orushozi rwa Ruhanga n'ekanisa eya Mukama Yesu Kristo. Nitureeba ngu orushozi oru nirwe Nabukadeneeza omugabe yaareebire, na Danieli bakareeba akabaare akatarahigwirwe ngaro z'abantu akaatiire ekibumbe. Eky'ebigyere by'ekyoma n'eibumba, nk'oku okwija kwa Kristo kw'okubanza akaizira nkahi? Omu Baheburaayo. Omu Baheburaayo okwo niho yaiziire, niho yaikiriize okwija kwa Kristo kw'okubanza. Ahabw'enki? Ahakuba maraika w'endagaano, maraika wa Mukama, akaija ajwaire omubiri gw'obuntu ogurikwetwa Yesu. Akaba atari muntu weena oihireho Kigambo, owabaire na Ruhanga kandi ari Ruhanga, ogwo owaahindukire omuntu akatuura omu bantu. Kigambo ogwo yaahinduka omuntu, yaatuura omu Baheburaayo nk'omwe aha baana ba Isiraeli, yaazaarwa omuri Betelehemu ya Buyudaaya kurabira omu mwishiki oshugaine Mariamu, omukazi owaatungire omugisha omu bakazi boona, ahakuba akazaara omwana kurabira omu kuhangwa kw'obwaruhanga, omukazi w'okubanza, omugisha. Ogu Haawa yaaseesire gukatungwa Mariamu. Mbwenu hati nimureeba, ahabw'ekiro ky'aha mperu, n'oha otegyereize okwija kwa Kristo kwa kabiri? N'ekanisa ya Mukama Yesu Kristo, Israeli ey'omu iguru. Kandi okwija kwa Kristo kwa kabiri nikureebekyera omuri oha? Nikureebekyera nkahi? Omu kanisa ye, omuri Israeli ey'omu iguru. Kandi Abaheburaayo nibaija kureeba okwikirizibwa kw'okwija kwa Kristo kwa kabiri, bagire bati, Ogwo niwe situura tutegyereize. Kandi nibaija kutangaara kugira ngu ari omu banyamahanga, beitu nikwo kyabaire obu Yosefu yaayeshuuruurira baine ishe, obu baamuguza. Nitureeba ngu akaba owa kabiri omu ntebe ey'omuri Misri, kandi nitureeba ngu Kristo ku yaatembire omu iguru, hati akaza omu ntebe ya Ruhanga. Yusufu akatunga eiziina risya obu yaatemba omu ntebe. Kandi akaba aine akamanyiso k'omugabe. Ebyo byona ebyabaire nibikorwa bikaba nibikorwa ahansi ye, kandi ebyo byona bikabaho ahabw'enki? Ahabw'okurinda amagara, nikwo Yosefu yaagambire. Kandi ebyo byona ebyabaire ahari Yesu Kristo bikabaho ahabw'enki? Ahabw'okurinda amagara agatahwaho ahabwa batabani na bahara ba Ruhanga. Mbwenu hati Abaheburaayo okwo. Baine ishe ba Yosefu, ku baamureebire tibaamumanya. Aha kutandika tibaramumanyire, akaba ajwaire nk'omunyamahanga, akaba ajwaire ebijwaro nk'eby'abanyamahanga, arikureebeka omu muringo gw'abanyamahanga, kandi arikugamba n'endimi orundi rurimi rw'abanyamahanga orw'Abanyamisri. Beitu akaba ari Yosefu ou baabaire bagurize. Okwija kwa Kristo kw'okubanza kukabaho omu Baheburaayo, kandi okwija kwe kwa kabiri kuri omu kanisa ye omu Banyamahanga, nk'omurabyo ogwarugire omu burugwa-izooba omu Baheburaayo okwo, kandi gukareebekyera nkahi? Omu burengyerwa-izooba. Oburengyerwa-izooba ni kontinenti ya Amerika, erimu Amerika y'obukiizi-bwa-bumosho, ey'ahagati n'obukiizi-bwa-buryo na Karibiani. Kontinenti ya Latin America na Caribbean niyo eine okuraganisibwa okw'okwija kw'Omwana w'omuntu na baamaraika be. Kristo ayotsire ari omu kanisa ye kuruga omu bunaku kuza omu bundi, nk'oku yaabaire ari omu Baheburaayo obunaku bwona, beitu bwanyima yaareebekire omu mubiri gw'obuntu, yaahinduka omuntu omu Baheburaayo, kandi yaareebeka omu muringo gw'omuntu, nabbi, kandi Omwana w'omuntu, Yesu Kristo, ayotsire ari omu kanisa ye obwire bwona, Omwoyo Orikwera, ahabw'ekiro ky'aha mperu, naija kuba aine okureebeka okw'amaani, Oku Yesu Kristo aragizire omu kanisa ye, maraika w'endagaano, maraika wa Mukama, ogwo ni Yesu Kristo, naija kuba naareebekera omu kanisa ye omu kiro ky'aha mperu arikutumanyisa, kurabira omuri maraika w'entumwa arikutumanyisa ebintu byona ebishemereire kubaho juba, nk'oku kurabira omu bunaku butarikushushana akamanyisa ekanisa ye ebintu ebi yaabaire eshemereire kumanya omu bicweka bitarikushushana, ebyo ebi ekanisa ya Mukama Yesu Kristo yaarabiremu. Eky'okureeberaho, omu bunaku bw'entumwa Paulo, akamanyisa ebintu bingi eby'omugasho, yaataho ekanisa ya Mukama Yesu Kristo omu busingye bw'embabazi, yaagiha omusingye murungi. Mbwenu hati ahabw'ekiro ky'aha mperu, Yesu Kristo Omwana w'omuntu oyotsire ari omu kanisa ye Omwoyo Orikwera, naija kugira okureebeka kw'amaani omu kanisa ye okusinga okw'obunaku obundi obw'enyima, kugira ngu beetwe barundaanwe entoore za Ruhanga zoona n'eiraka rikuru ry'enzamba, eiraka rya Yesu Kristo arikweta kandi akarundaana entoore ze zoona. Reero na bwanyima abaafeire omu Kristo nibaija kuzokyera omu mibiri y'obutahwaho, kandi itwe abakiriho nitwija kuhindurwa. Mbwenu hati mwijukye ngu Kristo ariyo naayombeka hekalu ey'omwoyo, akatandikira okwo omu nsi ya Israeli, bwanyima yaaza omuri Asia Minor, atyo yaaza Buraaya, na bwanyima yaaza omuri Amerika y'obukiizi-bwa-bumosho, mbwenu hati agiire omuri Latin America na Caribbean. Nimureeba orugyendo orw'okuruga omu burugwa-izooba kuza omu burengyerwa-izooba, ahakuba Kristo aizire naayombeka hekalu y'omwoyo. Mbwenu eki nikigamba ki aha burengyerwa-izooba ahu itwe turi? Omwanya ogurikwera munonga gwa hekalu ei Musa yaayombekire n'eya Sulemaani gukaba guri hi? Gukaba guri omu burengyerwa-izooba. Kandi ogwo nigwo mwanya ogurikusingayo obukuru omuri hekalu ei Sulemaani yaayombekire, n'obutaaho obu Musa yaayombekire, ahabw'okuba ogwo nigwo mwanya ogu eshanduukye y'endagaano ahu yaabaire eri, n'entebe y'okusaasira, n'ekitiinisa kya Ruhanga kirikureebekyera aha ntebe y'okusaasira ahagati ya baakerubi babiri ab'ezaabu, kandi omuri hekalu y'omwoyo eya Yesu Kristo. Omu kwombekwa kwayo ahabw'obunaku bw'aha mperu, naija kuba naayombeka omwanya ogurikwera munonga ogwa hekalu ey'omwoyo, kandi aho niho hari okureebeka omu bwijwire kw'ekanisa ya Mukama Yesu Kristo, niho kurikwija kukorerwa omu bantu ba Latin America na Caribbean, ahakuba ariyo naayeta kandi naarundaana abantu ba Caribbean na Latin America. Naabata omu hekalu y'omwoyo omu kicweka ekirikusingayo obukuru, omu mwanya ogurikwera munonga, kandi omu kicweka ky'oburengyerwa-izooba, ahu Latin America na Caribbean eri, niho Yesu Kristo arikwija kuhikiiririza endagaano ze zoona ez'obunaku obw'aha mperu. Kandi ekanisa ya Mukama Yesu Kristo egi eri omu kicweka eky'ezaabu, ekicweka ekirikusingayo obukuru omu mubiri gwa Kristo ogw'ekihama, ekicweka eky'omwanya ogurikwera munonga omuri hekalu ye ey'omwoyo. Nitureeba ngu omu bunaku bw'aha mperu neija kutunga emigisha y'amaani ei Kristo yaraganiise ahabw'ekanisa. Kandi omu bantu ba Latin America na Caribbean niho omugisha ogurikusingayo obukuru omu migisha yoona ei Kristo arahaire ekanisa ye niho gurikwija kureebekyera omuri Latin America hamwe na Caribbean nk'oku aizire naaha emigisha y'amaani kuruga omu kicweka kuza omu kindi. Omu za kontinente zitarikushushana harikubaho okutsitsimuka kw'amaani okw'omwoyo, beitu okurikusingayo obukuru n'okw'abantu ba Latin America hamwe na Caribbean. N'obu hati turikubaasa kukwetegyereza gye, beitu n'emwe aha naama ez'obukama bw'omu iguru, n'emwe aha naama ez'ekanisa ya Mukama Yesu Kristo. Mwijukye ngu ekanisa ya Mukama Yesu Kristo neeyorekyererwa omu butaaho na hekalu ezaayombekirwe Sulemaani na Musa, ahabw'okuba ekanisa ya Mukama Yesu Kristo niyo erikworekyerera hekalu ya Ruhanga eri omu iguru. Twakyetenga hekalu ya Musa ninga shi ya Sulemaani, ninga shi n'Abaheburaayo nabo tibakiine hekalu omu nsi omu. Beitu Kristo we agiine kandi egi n'ekanisa ye. Aine hekalu egyo ahu Kristo ayotsire ari kuruga omu kicweka kuza omu kindi, arikutamburira omu kanisa ye omu bunaku mushanju obw'ekanisa ye, kandi omu bunaku bw'aha mperu naija kuba arikureebekyera omu kanisa ye. Kandi aho omu kitabo ky'Okushuuruurwa, ahu twaba twashomire omu kubanza, ahu turikumureeba ajwaire ekijwaro kirikuhika aha bigyere n'orukoba omu kifuba, orukoba rw'ezaabu. Eki nikyorekyerera Kristo omu bunaku bw'aha mperu nk'omuramuzi ow'ensi yoona, ahabw'okuba aine orukoba rw'ezaabu omu kifuba kye. Ti munyugunyu, ahabw'okuba omunyugunyu naayorekyererwa nk'omunyamurwa omukuru, beitu omu bunaku bw'aha mperu naija kuhinduka aruge aha munyamurwa omukuru ahinduke omuramuzi w'ensi yoona. Omu bunaku bw'aha mperu niho arikwija kuba naakorera okuhingurana oku. Kandi eki nikiija kubaho yaaheza kumariiriza okwozyaho n'eshagama ye ey'obuguzi bwingi, akoozya entoore y'aha muheru, ekirikumanyisa ngu entoore y'aha muheru ku eraheze kutaha omubiri gwa Kristo ogw'ekihama. Eki entumwa Paulo akakigambaho omu baruha ei yaahandiikire Abarooma eshuura ya 11. Omushororongo gwa 25 naagira ati, B'eishe-emwe, niinyenda ngu mushoboorokyerwe enaama egi, murekye kweta abanyabwengye, mumanye ku ekicweka ky'Abaisraeli kyagizire obugangaazi, okuhitsya obu abanyamahanga baritaaha omu kanisa, kuhitsya ryari? Obu abanyamahanga baritaaha omu kanisa, ow'aha muheru akataahamu omu ntoore za Ruhanga, omubiri gwa Kristo ogwa Yesu Kristo, Omubiri gw'ekihama ogwa Yesu Kristo, bakahika omubaro oguhikire obwo Abaisraeli boona baryajunwa, nk'oku kyahandiikirwe ngu, Omujuni aryaruga omuri Saayuuni, aihe omuri Yakobo okutatiina Ruhanga, kandi egyo niyo ndagaano yangye nabo, ku ndibaihaho ebibi byabo. Nitureeba ngu Ruhanga tarikwija kugaruka kukoragana n'Abaheburaayo omubaro gw'entoore z'abi. Omubaro gw'entoore z'abanyamahanga gutakahweireyo, nitureeba ngu kuruga omu bunaku bw'entumwa kuhika hati, takagarukaga kukoragana n'Abaheburaayo. Ababuurizi b'engiri bagyerizeho beitu tibabaasize, ahabw'okuba omubiri gwa Kristo ogw'ekihama, ekanisa ya Mukama Yesu Kristo, eine kubanza yaahwayo, reero obwo nibwo aragaruke kukoragana n'Abaheburaayo. Mbwenu hati nituteeka kureeba gye ekanisa ya Mukama Yesu Kristo kandi tukorere omu kanisa ya Mukama Yesu Kristo kuhika obu erahweyo, omubaro gw'entore za Ruhanga gukahwayo. Reero na bwanyima Abaheburaayo nibaija kureeba okureebeka kwa Yesu Kristo omu kanisa ye, n'abaafeerire omu Kristo nibaija kuzokyera omu mibiri y'obutahwaho, kandi naitwe abakihuriire nitwija kuhindurwa. Kandi ku twakuba twabaire tutakareebaga eki. Okureebeka kwa Yesu Kristo ari omu kanisa ye nitwija kukureeba twatunga omubiri musya, ahabw'okuba bwanyima tutakagiire aha mbaga y'Omwana gw'Entaama nitwija kumaraho ebiro 304. Abaafeire omuri Kristo nibaija kuzooka bari omu mibiri misya. Nitwe tuhindwirwe tumare ebiro nka 304 nk'oku Yesu Kristo yaamazire ebiro 40 aha omu nsi arikureebekyera abeegi be emirundi etarikushushana atakagiire mu iguru. Mbwenu hati nitubaasa kureeba ngu n'abarikwera abarikwija kuzooka na Kristo, abaazookire na Kristo bwanyima bakagyenda na Kristo obu yaatwarwa omu iguru, nikwo nabwo kiraabe ahariitwe. Mbwenu hati Kristo omu bunaku obw'aha mperu ku araamaririze omurimo gwe gw'okutushabira omu iguru, ekirikwija kubaho bwanyima y'entoore y'aha muheru ya Ruhanga yaaheza kutaahamu, Kandi atayo naayeta naarundaana entoore ze n'eiraka rikuru ery'enzamba, enzamba ey'engiri y'Obukama, obunaku obw'aha mperu omuri Latin America na Caribbean ahari omubaro omwingi ogw'entoore za Ruhanga. Nitureeba ngu omuri Buraaya na Asia Minor bakagira omugisha gwabo na Amerika y'obukiizi bwa bumosho mbwenu hati omugisha ogw'enteekateeka y'obwaruhanga n'ogwa Latin America na Caribbean. Ogu n'omugisha gw'amaani ogu Latin America na Caribbean baine. Ahu omwanya ogurikwera munonga guriyo niguhikiirizibwa omu muringo gw'abantu omubiri gwa Kristo ogw'ekihama, omwanya ogurikwera munonga ogwa hekalu y'omwoyo eya Kristo, ahabw'okuba Kristo ariyo naayombeka hekalu, kandi hekalu hekalu etaine mwanya ogurikwera munonga kugira ngu Ruhanga agituuremu omu bwijwire bwona, neeba etari hekalu ya Ruhanga. Mbwenu hati omuri Latin America na Caribbean nimwo ariyo naayombeka omwanya ogurikwera munonga ogwa hekalu y'omwoyo w'ekanisa ye. Ahu arikwija kureebekyera omu bwijwire bwona, kandi niho arikwija kuhikiiriza endagaano zoona ez'okwija kw'Omwana w'omuntu na baamaraika be. Mbwenu hati, ku arikuruga aha ntebe y'obutonganirizi omu iguru, nihaija kuba hatakiriyo shagama okw'omu iguru, n'ahabw'ekyo nihaija kuba hatakiriyo omugisha gwona Ahabw'abantu kwozyaho ebibi byabo omu shagama ya Kristo, kandi omurofa naija kuguma ari omurofa, kandi kandi oyezire naija kuguma ayezire, naagumizamu na Kristo. Mbwenu hati nitubaasa kureeba ngu nitutuura omu bunaku burungi kandi burungi munonga obw'omugasho. Kandi omugisha gwa Kristo ahabw'obunaku bw'aha mperu guhaibwe abantu ba Latin America hamwe na Caribbean. Abantu ba Latin America na Caribbean nitureeba ngu Yesu Kristo naabohorereza maraika w'entumwa okubamanyisa ebintu ebi byona, okubashuuruurira okwetegyereza kugira ngu babaase kwetegyereza ebintu ebi byona ebishemereire kubaho juba omu bunaku bw'aha mperu. Nimureeba? Twaherize kumanya ngu ebiro by'aha mperu nibiiha, nitubimanya, n'ekiro ky'aha mperu nitukimanya, millennium ya mushanju, kandi mpora mpora twagumizamu nituhurira ekigambo kya Ruhanga, eiraka rya Kristo omu bunaku bw'aha mperu, nitwija kugyenda nitwetegyereza ebintu bingi ebi twabaire tutarikwetegyereza aha kutandika. Nimureeba hati twatandikire kwetegyereza ahakuba omuto omu bukama bw'omu iguru naasinga Yohaana Omubatiza. Kandi nitwetegyereza enshonga ahabw'enki baanabbi baakomire ahari Yohaana Omubatiza, ab'ebiragiro, baanabbi ab'obusingye bw'ebiragiro, beitu omu ndagaano ensya hariyo baanabbi abandi. Yesu Kristo niwe mukuru wa baanabbi boona. Mbwenu hati, ahabw'obunaku bw'aha mperu, nimureeba ngu twareeba ngu maraika wa Mukama Yesu Kristo ogu, Omu kubanza twashoma omu shuura y'okubanza, omushororongo gw'okubanza naagira ati aha mushorongo gwa kashatu, orikushoma ebigambo by'obunabi obwo aine omugisha kandi baine omugisha abarikubihurira. N'oha orikureeta ebigambo by'obunabi obu? Ni maraika wa Mukama Yesu Kristo. Kandi Baanabbi ba Ruhanga nibareeta ki? Nibareeta obunabi bwa Ruhanga. Maraika wa Mukama Yesu Kristo ogu ariyo naareeta obunabi oburikusinga obunabi obu nabi weena yaareetsire. Ariyo naareeta obunabi oburi oburikuruga omu biro by'entumwa okuhika omu butahwaho. Ahabw'okuba we naatuhitsya n'omu butahwaho omu shuura y'abiri n'emwe n'ey'abiri n'eibiri omu kitabo. Ky'okushuuruurwa n'enshonga ahabw'enki omu kushuuruurwa eshuura ya 26 kuhika 7 naagira ati, Kandi yangira ati, Ebigambo ebi n'eby'okwesigwa kandi eby'amazima, Mukama Ruhanga w'emyoyo ya baanabi akatuma maraika we kworeka abaheereza be ebishemereire kubaho juba. Atumire oha? Atumire maraika we ahabw'okukora ki? Ahabw'okworeka abaheereza be ebintu ebishemereire kubaho juba. Ebintu ebi Kristo yaagizire ngu, Inamuka oije kunu, niinyija kukworeka ebintu ebishemereire kubaho juba. Mbwenu hati naabyoreka okurabira omuri maraika we entumwa. Reeba, niinyija juba. Aine omugisha orikuta omutima aha bigambo by'obunabi eby'omu kitabo eki, ekirikumanyisa ngu ebigambo by'omu kitabo eki n'ebigambo by'obunabi, ebigambo by'obunabi kandi obunabi bwona nibwija kurabira omuri baanabi ba Ruhanga. Ogu n'omushaija owa kabiri. Ou turikureeba ngu atakaizire mu nsi omu mubiri gw'obuntu, we akaba naaheereza omu mwoyo. Ow'okubanza akaba ari Yesu, kandi owa kabiri ni maraika we. Niyo nshonga ahabw'enki nimwija kureeba nabwo hoona endagaano nyingi omu kitabo ky'Okushuuruurwa ahu Yesu Kristo arikugira ati, Orikusingura, niinyija kumuha obushoboorozi aha mahanga goona, kandi aryabategyekesa. Enkoni y'ekyoma, kandi aryabacwa obusaasingo nk'oku omubumbi ayatagura enyabya, nk'oku naanye naahaibwe Taata, nk'oku yaahaibwe Ishe, nawe hati naaha omusinguzi obushoboorozi obu. Nabwo hoona naagira ati, Orikusingura. Ekyo kyaba eki twaba nitushoma kiri omu kushuuruurwa eshuura ya kabiri omushororongo ogwa 26 kuhika ogwa 28, kandi omu kushuuruurwa eshuura ya kashatu omushororongo ogwa 21 naagira ati, Orikusingura ndyamwikiriza kushutama naanye omu ntebe yangye, nkaanye oku naasingwire nkashutama na Taata omu ntebe ye. Ekirikumanyisa ngu eki Isheboona yaakozire na Yesu, hati Yesu nawe naakikora n'omusinguzi. Mbwenu entebe n'eha ei Isheboona, entebe ei Kristo yaashutamireho obu yaatemba omu iguru, kugira ngu abaase kututonganirira itwe twena abaine amaziina gaitu gahandiikirwe omu kitabo ky'amagara ky'Omwana gw'Entaama omu iguru? Mbwenu entebe ya Yesu Kristo n'eha? Ahu Yesu Kristo arikwija kushutamisa omusinguzi? Entebe ya Yesu Kristo. Omuri Luka eshuura y'okubanza, omushororongo ogwa 31 n'okugumizamu naagira ati, Maraika Gaburieli akagambira Mariamu yaamugira ati, Reeba oryagira enda ozaare omwana w'omwojo, kandi oryamweta eiziina rye Yesu. Aryaba mukuru, aryayetwa Omwana wa Rukiraboona. Kandi Mukama Ruhanga aryamuta aha kitebe ky'obugabe bwa ishenkuru Daudi, ategyekye enju ya Yakobo ebiro byona, kandi obukama bwe tiburihwaho. Egi niyo ntebe ya Yesu Kristo ei Ishe arikwija kumuha aha omu nsi, kandi egi niyo ntebe ya Daudi, kandi egi niyo ntebe ahu Kristo arikwija kushutamisa omusinguzi nk'oku Isheboona yaamuhaire okushutamisa Yesu Kristo okwo omu iguru omu ntebe ey'omu iguru. Eki Isheboona yaakozire na Yesu nikyo Yesu Kristo arikukora na maraika we entumwa arikwija kuba ari omusinguzi ow'obunaku bw'aha mperu. Ahakuba omu kitabo ky'Okushuuruurwa eshuura ya kabiri omushoro gwa 26 naagira ati, Orikusingura akarinda emirimo yangye kuhika ryari? Kuhika aha muheru. Ogwo orikwija kuhika aha muheru arikurinda emirimo ya Yesu Kristo naija kuba ari maraika wa Mukama Yesu Kristo, nabbi entumwa y'obunaku obw'eibara ry'enshonda n'obusingye bw'Obukama. Ogwo ni nabbi ow'obusingye, niyo nshonga ahabw'enki naareeta okushuuruurirwa kw'obunabbi okurikusingayo oburemeezi okusinga nabbi weena obu yaareetsire. N'enshonga ahabw'enki Kristo naagira ati ngu ni maraika we entumwa, naagira ati, Nyowe Yesu mbatumireho maraika wangye okubaha obujurizi obw'ebintu ebi byona omu makanisa. Ogu n'otumirwa Yesu Kristo kuha obujurizi obw'ebintu byona ebishemereire kubaho juba. Niwe arikwija kuba naayoreka ekanisa ya Mukama Yesu Kristo ebintu ebi byona, kandi naija kuba naashuuruura. Yesu Kristo naija kuba naabishuuruurira amakanisa goona, abantu boona abarikutuura omu nsi. Tarikwija kutureetera kushuuruurwa kwe we nka we, beitu n'okushuuruurwa kwa Yesu Kristo n'entumwa ya Yesu Kristo, kandi okurabira omu butumwa obwa maraika ogw'entumwa, nimwo ekanisa ya Mukama Yesu Kristo erikwija kutungira okwetegyereza oku ebintu ebi byona bishemereire kubaho juba. Yesu batumire maraika wangye kubamanyisa ebintu ebi byona bishemereire kubaho omu makanisa. Omuntu weena naabaasa kugira ati, Nyowe naanye nimbaasa kubishoboorora ebi. Naabaasa kubishoboorora, beitu otutumirwe ni maraika wa Mukama Yesu Kristo, kandi ogwo niwe wenka orikwija kuba naareeta okushuuruurwa okuri gye okuhweire, okushuuruurwa ekanisa ya Mukama Yesu Kristo n'okugitebeekanisa okuhindurwa n'okubakurwa omu bunaku obw'aha mperu. Mbwenu hati maraika ogwo we tarikwija kwija naarwana n'abantu, beitu we naija kureeta okushuuruurwa kwa Yesu Kristo ahabw'abaana ba Ruhanga boona, kandi ogwo owa Ruhanga naija kuhurira eiraka rya Ruhanga. We tarikwija kufayo kugira ngu omuntu omwe naamuhakanisa nainga shi ondiijo. We naija kugumizamu naaha okushuuruurwa kwa Yesu Kristo oku kwona, ahabw'okuba omu nsi nihaija kuba harimu abarikwija kuhindurwa omu kiro ky'aha mperu. Abo nibo barikwija kuhurira eiraka rya Yesu Kristo kurabira omuri maraika w'entumwa, nikwo barikwija kumanya ebintu ebi byona ebishemereire kubaho juba. Kandi ku turaahindurwe, obwo Yesu Kristo, nitwija kugira Yesu Kristo tuti, Yesu Kristo webare munonga okutuhoreza maraika waawe entumwa akatuha obujurizi obw'ebintu ebi byona ebirikwija kubaho. Ku turikureeba omu kitabo ky'Okushuuruurwa, twareeba Omwana w'omuntu. N'ebintu ebi byona ebi arikwija nabyo, omuntu weena naabaasa kumureeba obundi agire enteekateeka ey'orujwangye. Eky'okureeberaho, eshuura y'okubanza omu mushana gw'eikumi n'eshatu naagira ati, Kandi ahagati y'ebyo bikondo hakaba hariho orikushusha nk'omwana w'omuntu, ojwaire ekijwaro ekihikire aha bigyere, kandi ayezirikire orukoba rw'ezaabu omu kifuba, omutwe gwe n'eishokye rye bikaba nibyera nk'ebyoya by'entaama, nibyerera kimwe nk'orubaare, amaisho ge gakaba gari nk'endimi z'omuriro. Ekyo nikyorekyerera obumanyirivu obu aine nk'omuramuzi w'ensi yoona. Nk'abaramuzi ab'obunaku obwa ira omuri Bungyereza na Bufaransa n'amahanga ago, bakaba bajwara ebirunga birikwera baaba nibaza omu maramuriro, ahabw'okuba ekirunga ekyo ekirikwera nikyorekyerera obumanyirivu n'okumanya n'okwetegyereza okushara emishango omu muringo gw'oburingaaniza. Mbwenu hati nitureeba obumanyiso obu ariyo naakoresa omu kworeka oku oku Omwana w'omuntu arikureebekyera omu kanisa ya Mukama Yesu Kristo, kandi ahabw'ekiro ky'aha mperu, tikugira ngu Yesu Kristo ahabw'okugira ngu haahingwireho emyaka 2000 tikugira ngu akakura yaagira enju, ngaaha. Aine omubiri oguhairwe ekitiinisa kandi ni muto, ahabw'okuba n'omubiri ogw'obutahwaho ogu aine. Iwe naanye ku turaatunge omubiri omusya ogw'obutahwaho, naitwe titurikwija kugaruka kukura n'okugira ebikanyanya n'okuhinduka baakira enju. Ekirunga ekyo ekirikwera n'akamanyiso akarikworekyerera okumanya n'okwetegyereza okushara emishango omu buringaaniza. Nk'omuramuzi ow'ensi yoona omu bunaku bw'aha mperu, mbwenu tumureeba amaisho ge nigaaka nk'emimi z'omuriro, kugira ngu amaisho ga Yesu Kristo gahindukire, kugira ngu hati againe ni nk'omuriro. Ngaaha, beitu obu n'obumanyiso oburikworekyerera obuheereza. Bwa Musa hamwe na Eliya, obuheereza obw'emizeituuni ebiri, nk'oku amaisho, amaisho mushanju aha mahembe mushanju ag'omwana gw'entaama garikworekyerera baamaraika mushanju ab'obunaku mushanju bw'ekanisa, ahabw'okuba amaisho nigorekyerera baakareebi, nigorekyerera baanabi, amaisho mushanju agarikwetooroora omu nsi yoona, omu bunaku mushanju obw'ekanisa y'Abanyamahanga, kandi ahabw'ekiro ky'aha mperu Omwana w'omuntu naareebeka aine amaisho gye nk'emyomyo z'omuriro. Obu n'obuheereza obwa Musa hamwe na Eliya, obuheereza obwa baamaraika be, obuheereza obw'ekiro ky'aha mperu, ahu barikwetwa kandi bakarundaanirwa entoore za Ruhanga zoona. Na bwanyima nitureeba nabwo hoona ebigyere bye nibishusha nk'ebishemeziibwe omu iziko. Nitureeba ngu omuringa nigworekyerera orubanja rw'obwaruhanga, orubanja rw'obwaruhanga ni baanabi ba Ruhanga. Ebigyere ebi bibiri eby'omuringa ogushemeziibwe omu iziko n'obuheereza bwa Musa na Eliya obw'okushuuruurwa eshuura ya 11, obuheereza obw'orubanja rwa Ruhanga. Kandi eiraka rye nirihurira nk'amaizi maingi. Twareeba omu kushuuruurwa eshuura y'okubanza omushana gwa 11 ngu eiraka rya Kristo rikaba riri nk'eiraka ry'enzamba erikugamba, eiraka rikuru ry'enzamba erikugamba. Aha twine eiraka eririkuhurira nk'amaizi maingi. Arikubuurira engiri, nitureeba ngu omu kiro ky'aha mperu eiraka eri niriija kuba riri omu kureebeka n'omu kwija kw'Omwana w'omuntu. Nabwe hoona twine ngu omu mukono gwe gwa buryo aine enyonyoozi mushanju. Enyonyoozi mushanju ni baamaraika mushanju, entumwa ez'obunaku mushanju obw'ekanisa y'Abanyamahanga. Aba nibo barikwija kuzooka hamwe n'abantu abu baabaire baine omu bunaku bwabo, kandi nibaija kuba bari na Kristo okurugiirira aha kuragirwa kwa Yesu Kristo omu kiro ky'aha mperu n'omu Bukama bw'emyaka 1000 n'obutahwaho bwona. Omu kanwa ke harugamu rurara y'amoogi abiri, tikugira ngu nihaija kurugamu rurara yonyine, beitu rurara y'amoogi abiri n'ekigambo kya Ruhanga. Egi niyo rurara erikuruga omu kanwa ke, ekyo n'ekigambo kya Ruhanga ekirikuruga omu kanwa ke nka rurara ey'amoogi abiri. Kandi akanwa ka Ruhanga buriijo bwona ni baanabi ba Ruhanga. Kandi aha maisho ge hakaba nihaaka nk'eizooba ririkwaka omu maani gaaryo. Aha rushozi rw'okuhindurwaho aha maisho ge hakaaka nk'eizooba, ahu yaayorekire okwija kw'Omwana w'omuntu na baamaraika be. Hakareebeka Musa na Eliya abari baamaraika b'Omwana w'omuntu, entumwa z'Omwana w'omuntu. Obuheereza oburikwija kuba buri omu kiro ky'aha mperu burikureebekyera omu kanisa ya Mukama Yesu Kristo reero na bwanyima omu Baheburaayo. Obu n'obuheereza obw'emizeituuni ebiri ey'Okushuuruurwa eshuura ya 11 na Zaakaria eshuura ya 4. Aha maisho gye harikwaka nk'eizooba. Nabwe nitukireeba omuri Maraki eshuura ya kana aharikutugira ati, Omushana gw'okubanza kuhika gwakabiri, ahakuba reeba eizooba niryaija niryosya nk'etanuuru, obu abanyamaryo n'enkozi z'ebibi bariba nk'ebitsintsi by'embuba, ekyo kiro ekiraija kiryabookyeza kimwe. Tikiribatsigira muze n'obu ryakuba eitaagi, nikwo Mukama w'amahe arikugira. Eki n'ekiro ky'ebibonaboneso, kwonka imwe abarikutiina eiziina ryangye, eizooba ry'okuhikiirira riryaturuka ahabwanyu riine okutamba omu mapapa gaaryo. Muryashohora n'omukina nk'enyana zirikuruga omu kihongore. Nitureeba ngu kuri okwija kwa Kristo nk'eizooba ry'okuhikiirira. Kristo akagira ati, Niinye mushana gw'ensi. Kandi omu kwija kwe kwa kabiri naija nk'eizooba ry'okuhikiirira, nk'oku yaareebirwe aha rushozi rw'okuhindurwaho, ahabw'okuba naija nk'omugabe ow'abagabe kandi omukama w'abakama. Eizooba niryo nkama y'enyonyoozi, kandi okwija kwa Kristo omu kiro ky'aha mperu naija nk'omugabe w'ensi yoona, omugabe w'abagabe kandi omukama w'abakama. N'enshonga ahabw'enki naakoresa obumanyiso obu oburikworekyerera Yesu Kristo nk'omugabe ow'abagabe kandi omukama w'abakama. Omu kitabo ky'Okushuuruurirwa eshuura ya ikumi, nabwo hoona nitumureeba aha maisho gye harikwaka nk'eizooba, arikushuuma naaruga omu iguru naagira ati, Kandi nkareeba maraika ondiijo ow'amaani naashuuma naaruga omu iguru ayefubikire ekicu, n'omuhangaazima guri ahaiguru y'omutwe gwe, aha maisho gye nihaaka nk'eizooba, n'amaguru ge nk'enyomyo z'omuriro. Akaba aine omuzingo gw'akatabo kashuurwirwe omu ngaro ze, yaata ekigyere kye kya buryo aha nyanja n'ekya bumosho aha nsi. Yaagamba n'eiraka rihango nk'oku entare etsinda, kandi ku yaagambire ebirikuhinda mushanju byagamba. Buri maraika w'endagaano Yesu Kristo arikushuuma naaruga omu iguru ahabw'okureebeka omu nsi. Naija n'aha maisho ge harikwaka nk'eizooba, ahabw'okuba naija nk'Omugabe w'abagabe kandi Omukama w'abakama. Naija n'omuhanganzima aha mutwe gwe. Ahabw'okuba naija n'endagaano y'obwaruhanga, kandi naija ayefubikire ekicu, ekicu ky'ekitiinisa, nk'oku nabwo yaagizire omuri Matayo eshuura ya 24, omushoro gwa 30, ngu okumanyisa okw'Omwana w'omuntu kuryareebeka omu iguru, obwo ebika byona eby'omu nsi biryacura barikureeba Omwana w'omuntu arikwizira omu bicu n'amaani n'ekitiinisa. Mbwenu hati naija n'aha maisho gye harikwaka nk'eizooba, ahabw'okuba naija nk'omugabe, n'ebigyere bye nk'enyomyo z'omuriro, ekirikumanyisa ngu nk'omuringo ogushemeziibwe omu iziko, nk'oku kyareebirwe omu kushuuruurwa eshuura y'okubanza. Mbwenu hati nitubaasa kureeba ngu kuruga omu ndagaano eya ira, byona ebyabaire birikwija kureebekyera Omwana w'omuntu bikagambwa, kandi ekanisa y'Abanyamahanga ya Mukama Yesu Kristo neija kureeba okureebeka kw'ebintu ebi by'Omwana w'omuntu Yesu Kristo birikwikirizibwa hamwe n'Abaheburaayo. Nibaija kureeba, nibaija kumureeba arikureebeka n'omuri Hosea nabwe naatugambira ngu naija kwija, naija nk'omurabyo. Reka tureebe omuri Hosea eshuura ya mukaaga, naagira ati, Nibagira bati, Nimwije tugarukire Mukama, ahabw'okuba niwe yaatuhutaize kandi niwe aritutambira, niwe yaatuteire kandi niwe aritushemba. Bwanyima y'ebiro bibiri aryatuhimbuura, aha kya kashatu, aha kiro kya kashatu aryatuzoora tubone kuguma turi abahuriire omu maisho ge. Ka tumanye Mukama, tugumizemu kumumanya. Okwija kwe ni nk'omushekye, tikuribura. Nk'eizooba ku ririkuba nirituruka nirigyenda niryeyongyera niryeyongyera okuhika obu eizooba ririkwaka gye. Okwija kwe ni nk'omushekye, tikuribura. Aryatwijaho nk'enjura y'eibuba n'eya katumba. Enjura ey'eibuba kukaba kuri okwija kwa Kristo kw'okubanza, kandi enjura enyegyesa ey'enjura ey'eibuba n'okwija kwa Kristo kw'okubanza, kandi enjura eya katumba n'okwija kwa Kristo kwa kabiri, n'enyegyesa ey'okwija kwa Kristo kwa kabiri. Enyegyesa eri omu ngiri ey'Obukama nikwo arikwija nk'enjura z'emiringo ebiri. Naija arikushuuruura enaama y'okwija kwa Kristo okwa kabiri, beitu bo Abaheburaayo nibaija kubanza kumanya okwija oku, reero na bwanyima bamanye okwija kwe kw'okubanza. Aho niho hari enjura z'emiringo ebiri, Ey'eibuba n'eya katumba. Mbwenu nimureeba ngu okwikiriza endagaano ezi zoona, ebyo byona ebirikureebwa aha Mwana w'omuntu omu bunaku bw'aha mperu, nibyaija kuhikiirizibwa kugira ngu omu muringo ogwo Ekanisa ya Mukama Yesu Kristo ereebe ebintu ebi byona birikureebeka hamwe n'Abaheburaayo. Itwe nitwija kuhindurwa abaafeereire omu Kristo baheza kuzooka, ahabw'okuba nitwija kuba nituhurira eiraka ry'Omwana w'omuntu, eiraka rikuru ery'enzamba, enzamba ey'engiri y'Obukama arikutushuuruurira enaama y'okwija kwe, enaama y'okwija kwa maraika w'endagaano, maraika wa Mukama, ogwo ni Yesu Kristo. Kandi obwo nitwija kutunga okwikiriza okw'okuhindurwa n'okubakurwa, n'abaafeereire omu Kristo nibaija kuzokyera omu mibiri y'obutahwaho, reero na bwanyima ekicweka eky'Abaheburaayo kyaije ahu Yesu Kristo arikwija kweshuuruurira Abaheburaayo omu kureebeka oku okw'Omwana w'omuntu, okureebeka oku omu kanisa, omu kanisa ye, nk'oku engiri y'embabazi Etushuururiire okureebeka kw'Omwana w'omuntu omu kwija kwe kw'okubanza omu Baheburaayo n'omurimo ogu yaakozire mbwenu hati omu kiro ky'aha mperu omu kwija kw'Omwana w'omuntu omu kanisa ye. Enteekateeka yoona ei arikwija kukora neija kumanyisibwa Abaheburaayo. Reero obwo nibaija kutunga omugisha gwa Ruhanga kandi ebibi byabo nibyaija kusaasirwa. Ruhanga ku araabe aiheho ekibi kyabo, nikwo entumwa Paulo arikugira, ahabw'okuba bo tibaakiine kitambo ky'ebibi, tibaakiine hekalu, tibaakiine kitambo ky'empongano ahabw'ebibi, n'ahabw'ekyo ebibi byabo tibishangiirwe. Ahabw'okuba bakanga Kristo, bakanga ekitambo kya Kristo, nitureeba ngu emanja ziizire nizigwa aha Baheburaayo kumara emyaka egyo 2000, kandi Hitler, Mussolini na Stalin nangwa na baadikiteeta baingi bangamba nyenka kakye kakye bamareho Abaheburaayo, ahabw'okuba ebibi byabo tibishangirwe nangwa n'obu yaakuba eshagama y'enyamaishwa, beitu nibireebeka. Kandi eshagama eyaakubaire neebiihaho ebibi byabo eya Yesu Kristo bakagyanga, kandi ahabw'okugira ngu omuheru gw'ekibi n'okufa, nitureeba ngu orufu rwizire ruri omu Baheburaayo, kandi bo tibakukimanya, beitu nibaija kukimanya, kandi ebyabo nibyija kubaihwaho, reero Ruhanga ahamye endagaano n'Abaheburaayo, endagaano ensya. Endagaano ensya neija kuhamibwa omu Baheburaayo, reero obwo nibaija nibaija kusiimuka barire, kihikiirizibwe ekiro ky'empongano eky'okwebonabonesa ekiri omu Zaakaria eshuura ya 12, ahu Ruhanga arikwija kureetaho Omwoyo, Omwoyo we ow'okushaba n'okuronda Ruhanga n'okumanya Ruhanga, kandi obwo nibaija kusiimuka, nibaija kusiimuka reero kihikiirizibwe omuribo ekyo ekyabaireho aha kiro ky'ekitambo ky'empongano. Aho omuntu arikwebonabonesa nk'arikwebonabonesa ahabw'okufeerwa omwana we w'omuzigaijo, eki nikiija kuhikiirizibwa omuri bo. Beitu obwo Yesu Kristo naija kuba yahikiiriziibwe omu kanisa ye eyayebonaboneise obu baayakiira Kristo nk'Omujuni waabo. Mbwenu hati twareeba omu kushoboororwa oku okw'Omwana w'omuntu omu bikondo mushanju eby'ezaabu ekirikworekyerera ekanisa ya Mukama Yesu Kristo omu bicweka byayo mushanju, twareeba ebintu ebi ebya Yesu Kristo aine ekirunga ekirikwera, amaisho gari nk'ebimyo z'omuriro, n'amaguru gye ag'omuringa eshemereziibwe omu iziko. Na rurara y'amoogi abiri n'ebindi nk'ebyo, ebyo byona. Mbwenu twareeba ngu ti rurara eya buriijo nainga shi ebigyere by'omuringa, ahabw'okuba obwo kurugira ngu ebi byona nikwo biri, tukaabaire twine nka roboti, kukaabaire kuri okushoboorora okwa roboti. Beitu ebi n'ebintu ebirikworekyerera ebintu ebi Kristo arikwija kuba naakora omu kiro ky'aha mperu n'omuringo ogu arikwija kubikoramu, kandi n'ebintu byona ebi arikwija kuba naakora. Mbwenu hati twareeba ngu okworekwa okw'ekitabo ky'Okushuuruurwa, Omwana w'omuntu ari ahagati y'ebikondo mushanju by'ezaabu, N'ebintu by'ekitiinisa kusinga omuntu yeena omuntu weena oku arikubaasa kuteekateeka. Kandi ahabw'ekiro ky'aha mperu, Omwana w'omuntu naizira nkahi? Naizira omu kanisa ye, omu kanisa ye erikworekyererwa omu bikondo mushanju, omu bunaku mushanju obw'ekanisa ey'Abanyamahanga. Mbwenu hati twareeba okushoboorora okw'Omwana w'omuntu omu bikondo mushanju eby'etabaaza. Kandi tutsigaize obwire bukye. Hati twabaasa kureeba ebi twareeba omu mwazyo ogu, beitu eishomo eri kuryombeka gye, okureeba ebi byona ebiriyo n'emigisha yoona eriyo ahabwanyu mwena kandi hamwe naanye. Eki nikibaasa kukitwarira buri kintu eki kimwe. Nikibaasa kukitwarira ekiro kyona kukigambaho gye n'okukishoboorora byona ebikirimu. Ebyo ebi arikwija kuba naahikiiriza omu bunaku bw'aha mperu omu kanisa ye. Mbwenu nimureeba ngu eki n'eky'ekanisa yoona. N'enshonga ahabw'enki turi omu bunaku ahu titurikubaasa kwereeba nka abantu abu turimu ninga shi ekanisa ei turimu, beitu nitwereebera omu muringo ogu Kristo arikutureebamu, arikutureebera omu shagama ya Yesu Kristo. Nitwereebera omu shagama ya Yesu Kristo, tucungwirwe eshagama ya Kristo, turikutebekanisibwa ahabw'okuhindurwa n'okubakurwa omu bunaku obw'aha mperu. N'enshonga ahabw'enki Yesu Kristo naagira ati, Nyowe Yesu mbatumireho maraika wangye okuha obujurizi obw'ebintu ebi byona omu makanisa. Ogu ni maraika entumwa eya Mukama Yesu Kristo ahabw'amakanisa goona, ahabw'abantu boona, Obukristaayo bwona. Kandi naija n'obutumwa bwa boona okumanyisa ebintu ebi byona, kandi kugira ngu twena tutebekanisibwe tuhindurwe omu bunaku bw'aha mperu, kandi tihaine orikwenda kuguma omu nsi, ahabw'okuba ekirikwija bwanyima y'okuzooka okw'abaafeereire omuri Kristo, n'okubakurwa kw'entoore ekirikwija n'ekiro ky'ebibonaboneso. Kandi aha tihaine entoore erikwenda kuguma aha, tihaine mwana wa Ruhanga arikwenda kuguma aha, ahabw'okuba hariyo embaga omu iguru eyaarangiriirwe emyaka 2000 enyima, eyaarangiriirwe emyaka mingi enyima, neegambwa omu kitabo ky'Okushuuruurwa. Egi n'embaga y'okugaitwa kw'Omwana gw'Entaama, kandi baine omugisha abeetsirwe aha mbaga y'obugyenyi bw'okugaitwa kw'Omwana gw'Entaama. Egyo n'embaga rugogoma ei twetsirweho. Niyo nshonga ahabw'enki nitwija kujwara ekijwaro ekisya, omubiri musya, ahabw'okuba nituza aha mbaga ey'omugasho munonga. Egi n'embaga y'obugyenyi bw'okugaitwa kw'Omwana gw'Entaama omu iguru, omu nju ya Tataitwe ow'omu iguru. Emigisha ya Yesu Kristo, maraika w'endagaano, ebe ahari imwe mwena kandi hamwe naanye, kandi juba omubaro gw'entoore za Ruhanga gubaase kuhwayo, kandi juba twena tubaase kuhindurwa tutwarwe omu nju ya Tataitwe ow'omu iguru, aha mbaga y'obugyenyi bw'okugaitwa kw'Omwana gw'Entaama. Kandi twena tubaase kuguma turi hamwe omuri rukundo y'obwaruhanga, turikuheereza omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo na rukundo y'obwaruhanga, kandi turuge aha kibi, tuheereze Omujuni waitu n'omutima gwaitu gwona, kandi buriijo bwona tukore omu murimo gwe ebiro byona eby'amagara gaitu. Ruhanga agumizemu naabaheereza omugisha mwena, Ruhanga abarinde, mwebare munonga ahabw'okumpurikiriza. Baine taata b'eishe-emwe abakundwa, kandi murekye mbarekyere Omuriisa Miguel Bermudez Marin ahabw'okugumizamu n'okumariiriza ekicweka eki omu shaaha egi. Kandi mugyende omu maisho nimuheereza Kristo, ahabw'okuba juba nitwija kuhindurwa. Kandi nitwija kureebana omu mbaga egi ey'amaani rugogoma ey'obugyenyi obw'Omwana gw'Entaama. Murekye tushabe Ow'eishe-emwe Miguel, Omuriisa Miguel Bermudez Marin, kugira ngu aije aha omu maisho ahabw'okugumizamu n'okumariiriza ekicweka eki omu shaaha egi. Twija kureebana omurundi ogundi obu ndaabe ndi naimwe ndikubaheereza obujurizi obw'emigisha egi y'amaani ei Kristo aine ahabwanyu mwena kandi hamwe naanye mwena muraare gye.